Hari-hari dia duduk di kincir, panang baputa dejo kulindan. Sehari-hari de dagang bapikir, bana bacampur dejonan bukan. Apola banada oinan bakelo kayu diri moda oi rapudahan. Apola bana yo bana oinan ta elo bangkoco iko panangguangan. Apola bana yo bana onanta elo mangkoco iko ne panangguangan. Amila balai di muaro, rami de anak di palo banda. Kita masuk ka curito, iyo de asan di Surabaya. Kalau lah jadi dah kamu aroh pulang manjalang dah oi tinggi hari kato kamasuk lewat curito dangadu sana ande hati-hati. Kalau lah iyo komada masuk curito jangan di dusana ande hati-hati. Oh anak rusuh batali sabui, singgah kapara makan pelo batang indah leba pinyange puanan dari bintang banyak alaukan kabau kapabue ambil sing kampang labang anda. Oh kabalala mondak basabui anta dape anta pun tidur. Kato dia lebak mamange tuarang banyak indak tampak kalau bukan tapa buwe samo diasa kana bana Oh kapakan ka ayah jirami de anak palo banda. Oh isuk rokok minumlah kopi to masuk kasan Surabaya.
dibilang masoda olunyo kejadian di Surabaya yo siasan jo Jamila kok dem bilang Hasan jo Jamila asakan lai minang juwe oh tinggal di dusun Surabaya tinggal di pondok para pisang dem bilang Hasan jo Jamila po karajo nan siasan ondan ditanam laubi dengan pisang tinggal di pondok buru para pisang okok dindiang palu puararak bangkai ona lantai jongke-jongketan ba itu bana molakini sadolai sadode urang sado kurang sadode inyu kurang mangake kurang makan kurang manumbuk kurang turun bapadi sapangga tahun obare tak cukui kadi makan gurun tandeh taruko angwi sawali babanda jauh kok masak candonyo pisang ko ado candonyo ubi dibawa ke pasar Surabaya jo itu hidup nambah sangat buang jo itu anak bagadang kan oleh baranak seorang laki-laki anak seorang tongga babel yang upik sinan si buyuang sinan si bonsu raso tak barang adik si tuwo raso ndak bakakak kok malang nasib ambai-ambai lubang takali ombak tibo jari sama to banang salai putui tak dapet paulenyo siapa namo anak kandung nambah namo si buyuang Yasim o tumpak de Hasan nanyolai sayang bana kabake anak o nak kandung Yasim o sayang abak lena kok lai waang sampai gadang kapan japui abak kok tajelona kapanyandang lemai ke kuburan ba itu bana demolanan siasan nabi hari baganti hari anak seorang sudah diajak manjo kalau dem bilang manjo buyuang Yasim kondak jawabak tak kalalo kondak jawabak ondak kamakan ba itu manjo buyuang Yasim kalau kapasanan siasan membawa pisang jaubi o roti anak tatap o babali ikan ba itu bana dan molayo anyolai roti anak tetap babalikan tumpak de Hasan jo Jamila awak batambasan seju
wado lapado satu hari oh ado lapado satu hari oh nasib kamu jua masoi itu oh lah banyak pisang na masak lah banyak ubi na nado Apo panganan siasan kok lai tajua besu ubi jo pisang kadituka salero anak Kadi Bali roti gak banyak Kadi Bali yo lau nanggak gadang Ba itu panganan siasan Padona nari nan sari tu lasanang di dalam hati tumpak de asan na nyolai La dibawa oleh kini yo pisang dengan ubi menuju ke pasar Surabaya ba itu bana den na nyolai Allah sarantang la dua rantang cukui katiga le rantang panjang la modek lambe le tengah jalan Tibo di pasar le Surabaya Kadionggo candonyo ubi talata candonyo pisang tuane Ona balai batamba larami ju Pasa batamba rami ju O tapi malang katibo dek siasan Anta malang anta nyomuju la malang bananan saritu Baabana kamalang asan Gak saonggo ubi tak rangago Gak sasike lepisang tak rang bali mae O duduk bamanuang di kadayan Juala roti anak kadi Bali O joapo labare O kadi Bali kok nyampang pisang Ndak tajua tuane O duduk bamanuang di kadayan Bapikiasan semua sorang Anta kok pakadayan konyonan salah Dia lia lalu pulo letak pakadayan La dia lia kau juang niak La dia sak kau juang siko O gak saonggo ubi tak rangago Gak sasike yo pisang tak rang bali Lalayu sajo kanai paneh mae Oba manuang duduk semua sorang O taliang alui Buayan laju tagelek labungo dalam pinggan Kep yang abi pisang tak laku Bamanuang asan O di kadayan O sadang bamanuang di kadayan Sadangkan duduk juo kini Allah Ta'ala menggerakkan memang Tuanku kayo sungguh O tibola kawan lamu inyo Siapo namo kawanyo Banamo bujang si Amran O
Onang kalau dan bilang amran josiasan samo sikola da olunyo tumpak de amran nanyolai. O malie asan bamanung nyotokok bau dari balakang. Onde asan dang akan mola mangapo asan bamanung sanei. Otak kajui cando siasan lupo siasan kekawannya dek karano si amran pakai ranca. Bakile rupo si patunyo tateleng topi di kapalo tapasang kaco mato ranca. Robinson merek si patunyo Robin Hood merek topinyo bakato asan bagulambe. Pabilo awak kawanei bakatawan mandanga lekato rupo itu nyobuka kaco mato rancak bakato amran bagulambe olupo ko asan pado ambo sanei. Otak kajui cando siasan onde amran mola kironyo dang ade amran jale-jale waang manjai manjaluju ambo manjai salabanang amran taminta dinan muju o ambo tak capai o kanan malang makawane waang tapi jak tananan elo ambo coiko parasayan. O mandanga lekato rupo itu onde asan dangakan mola manga utak san waang paujan kan sane angkatokan disiko sajo apo Tuhan na menjadikan duyako. Apo di nagari lain apo ndak Tuhan na menjadikan kini coiko lade asan. Alih tada takuan belok cubo-cubo pai marantau sanei. O cubo-cubo pai marantau ibarat bani di Sumayan. Adi-ali katanga sawah untuang-untuang menjadi padi desanei. O kalawasan pai karantau kalawasan pai bajalan ndak kamati kutu dirantau dosane. Asankan pandai bakawan asankan orang elo hati pandai bakawan semua gadang. Oh tapi kan sungguh pun ba itu karantau ketangguang marantau ke Singapura rantau ke ngadang. Kalau marantau ke Singapura desane karajonan sadang murabana jadi anak kapal bisa juga. Jadi karani toko bisa juga paling kurang jadi tukang potong gata nan sadang barago. Hubungan London sangat lancar Jepang meminta gata pulau desan. Oh menjawab asan di sinan onde amran dang akan mola. Kalau dem bilang bana o baraso api inde amrane pulau pun juang urang membaka saruk balai ingin nati malu gunung apo dayo tangan dak sampai do amrane lai taniat nak marantau jo apo kapaka diseo. Orang mas jo apo kadi Bali jo apo Jamila ombo tinggalkan di pondok para pisang onde amrane babare
indak mbok tinggakan bakepeng indak rupo iko ka Singapura rantau kambo adang apo katenggang o si Jamilan de Amran mandangale kato rupo itu onde asan dangakan mola sanamu pai marantau boagiela kepeng kabalanjo danga de asan dikatokan cuma ongkos kapal dari Siko sampai Singapura. Mungkin yo ado 200 itu lekato mola kini iko 1000 kepeng denagi deasane kau ongkos kapal 200 ambil balanjo 200 tinggalkan untuk si Jamila 600 ala kasanang ngatiasan sanei onyo agi la kepeng nan 1000 mandanga katorupo itu onde Amran dangakan mola kalau pilagam mo kababelo nangka tuko di dalam padi kalau cow itu le nangka elok la samo sanang le dalam mati kepeng tinggal hati la sanang tarimo kasih banyak-banyak. Gunung Kulam sudah talelang di Yulu Rajo manobatkan Gunung Amran indak kailang sudah babu bakabekan o tumpak de asan maso itu nang kepeng iyo naladape o pisang jauh ubi mola tak tajua ba itu bana de nanyolai o dia giekan ubi katoke jari yang pisang nyolapi de kotoke ladu hari badaro di ola abi laju oh nandem bilang asan di sinan olah di Bali la dojo garam bawang tabao rendong pulo oh di Bali cando lawak karyang tukai di Bali lauk nanggak gadang ba itu banana siasan dek kepeng yo la dape ode di oh di Bali yo cando roti anak roti asim gak banyak di Bali nyo nambi aso bare nyo Bali nan sagantang kini nyoba linde ma tigo kula di nyoba lila bare tigo kula ba itu bana mola nan siasan olah bare menyinjang balik pulang-pulang ke pondok lerang di ladang ba itu bana leasan kini kaba jalan talita taletai yo nambak kacang mamanje junjuang katalita talalai rupo anggang manjalang gunung lasarantang duo rantang cukui katigo rantang panjang dek lamo lambe tengah jalan tibo di pondok di olah para lapisang
Lasana ngati di dalam baure raso kiro-kiro. Apole kato yasim mana manjoe. Mali bapak pulang dari pasar, yasim bakato bagulambe. Ayah tiacim ya, tiacim ya, tiawa lai bawali diagiakan la candoro tiana asan bakato ka Jamila. Jamila buwe la nasi kajo samba itu kan lauk lai gadang. Bakato Jamila bagulambe onde abang dangakan mola bari luru ya wak batanyo mabange nambiaso abang sakete bali bare kini gak banyak bo pandangi mabange. Nandem bilang lecando mola kini si Jamila. Nambiaso sakete abang bali bare kini gak banyak bo pandang ima bang abang Hasan. Ode ambo sakete nantakana nyobange olai kok dari nan halal yo bang ngabang pardape bang kalau indak dari nan halal Jamila indak do bang kabatana do bang mandanga lekato rupo itu menjawab asan bagulambe. Jamila dangakan mola buwe la nasi odolu kajo samba. Nak buli ambo mandi jo si asim sudah makan beko basi jangara la kasanang. Si Jamila tumpak de asan nyolai ladi jolang anak pai mangandi. Jamila lama masak dalam pondok Ola dibuwe la nasi kajo samba. Dibuwe la gulai dengan goreng. Ba itu bananan Jamila Kalau dem bilang si Jamila ndak kalamu antaronyo. Nasi masak sambala masak kabasandu kencando si Jamila. Jamila kabasandu
Kok lintang samo lintangnya nang kok luju samo lujunya kadi tapi samui bair yang di tengah awan lemara jompo. Kalau di kakak baun nasi bakiro namu baun bungu. Kalau di kanan namu mati. Kalau di no mungkin gilo di olah disungkui jotu duang nasi. Indak kalamu antaronyo la pulang asan mola josiasim anak di jolang. Ola masuk la itu olah tibo di pondok mola para pisang. Kamakan leasan jo jamila sarato yasim akan anduang. Lanyo ambil candonyo pinggan babuni pukul 8 manika pukul 9 tengah malam pukul 10. Taruh di tabang kubang raba pandan tersanda di muaro takana nasib sadang makan ayi mato cucu ke pinggan tibo di pinggan nancululu nasi di suwok tulang lama. Oh nasi badan takana ju 3 ringgit tengah 8. Sebulan yo 30 hari bemakan nasi raso sakam tanah rantau raso tadiri. Oh sudah makan asan Maroko asok mandulang kau daru. Oh jagolah dewa dalam tubuh dapet pangana dek siasan. Bakato le cando ka Jamila. Oh Jamila dang akan mola diramba-ramba di sikaduduk. Kaili lalu dibandakan dang adek Jamila sambil duduk. Oh iko nambatin dilayekan dang akan bana jale-jale. Oh mangkok banyak bare babali, mangkok banyak roti siasim babalikan. Ambo batamu kawan lamu samo sikola da olunyo banamu bujang si Amran. Onanyo agi la kepeng nan 1000 cuma sakete dikatokan. Oh ambonyo suruh api marantau menuju kota Singapura itu katonyo nan siasan. Oh Jamila dang akan mola izinkan abang. Oh Jamila ope marantau menuju kota Singapura. Oh oh itu lekato dan mola kini mandanga rantau nanyo baco. Mandanga Singapura nanyo sabui bakato pi si Jamila. Onde abang dang akan mola ka Singapura rantau ka bang adang mabangai di pondok di ladang kami bangai. Obat tinggalkan mabang indah ibu. Abang jo kami mabang
Oh babare indah bang rupo iko bakep yang indah bang. Oh bang tinggalkan mabang anak bang aja bamanjokan bang. Oh yasim tamanjo semua bang. Kondak jo abang dak kalalo bang. Kondak jo abang dak kamakan. Kini abang kamarantau jauh kabaan nasib jo bang Oh anak awak yo bang. Oh abang Oh di pondok di ladang rupo iko abang kanala. Oh tahu ju kampung ambo di ranah tanah Minang mabang Oh itu lekato molakin yang bawa anak yatim lagi piatu bapak indah bang. Ba mande indah ambonan indah badusana arok jo abang yo bang Oh kabai yo mabang. Oh kalau abang pai marantau jauh menjawab asan bagulambe. Oh Jamila dang akan mola jan takwi di bamban badarai kok laika babuku ju jan takwi badan bacarai umur panjang lah Jamila batamu ju yodi Odang adek Jamila dikatakan kalau indak mangana nasib kau. Kondak mangana nasib anak indak karantau doji. Oh kabang adang madi beula nasib rupo iko. Oh untung lelok langkah dirantau la Jamila Danga di Jamila dikatakan nang kepeng ado 1000 kaungkos kapa 200. Oh ambil di Jamila 600 salabihnya untuk balanjo ala kasana ngati Jamila ikola kepeng bo tinggalkan malaki pangana dape. Malaki pangana timbu mandanga kato rupo itu. Oh menangi upi Jamila onde abang dangakan molayo bang. Oh diambo sakete bang nama rusuh mabang Oh ka Singapura rantau abang adang mabang kok lama otak orang Singapura nyobang kok lupo Jamila. Oh batinggalkan mabang orang Singapura. Oh elo bang orang Singapura. Oh rancak mabang kok lupo kami di pondok yo bang Oh parak pisang iko diambo onde bang. Onan marusu mabang Mandanga lekato rupo itu Jamila dangakan mola danga dek kaula Jamila jan takuilah bamban kabadarai kok lai babuku juo jan takui jo abang kabacarai mu panjang batamu juo kasih umbuit tanah malako na bedo pandan tabing kuang cara hidup itu biasa na bedo mati salah seorang Odang akan bana jale-jale na orang di palo banda ke pasar juo pagi hari Paci umanat Jamila tinggal aja hilang baru ganti
Ba itu bana dena nyola iyo Jamila dan akan mula diraga bana ndak taraga nambak maraga batang samping indah ruang pucuk mudo-mudo nan ditaga indak tataga nambak managa yo ili tetaruang ambo pa iyu Odang adi Jamila elo-elo selamat tinggal Jamila dulu Ba itu bana dena nyolai kok layambo dapet rezaki Mbo kirim capek balik pulang lah Jamila O mandoa laka utio ari selamat yu o perjalanan itu katonyo masuk itu O jago Yasim la Jamila O anak manjo la Jamila jago Yasim elo-elo O nak kandung Yasim sayang abak lenak tinggal jo ibu O Yasim dulu mana abak marantau ke Singapura yo na abak marantau jauh bana yo Yasim O iyo abak mencari kepeng mencari piti yo Yasim Bali oti untuk acim yo nak cuy itu kato nan siasan Ba itu bana dena nyola indah dirantang panjang bana dan bilang cando nan siasan Olah siap inyo masuk itu kadibao bungkusan kengete kabarangke menuju Olah kasih langapure Oh Jamila dan akan mula selamat tinggal Jamila dulu jago Yasim elo di Abang barangke hari kini basalam cando jo Jamila Pulau Talam di Pulau Tarika ketiga pulau bentuk taji Jawe salam Jamila tinggal abang barangke hari kini la Jamila O balai nak pincalang soa masuk kualo ayaji Bajalan tolong jodoa minta selamat pulang pai Kasuok jalan Karamban Kekida jalan Kamalaku Ojo suok jawe karilan Jokida pui ya yematoi Cancang lobak gulai sinangi digulai anak padang panjang lawi sabak karang manangi bacarai laria joga lombang nan singgalang tadang aruntuh urang babali inggo jalan oasan pai jawati rusuh Jamila payah memikirkan anak diambil dek siasan anak diambil di dukuangnya O Yasim tinggallah dulu nak tinggal jo ibu yo nak
O Yasim abak na niat kana bak barazaki kok lai abak dapet kepiang Yasim na nindak na O balupokan no Yasim O Yasim nyuagikan kamandenyo O Jamila jago yana O elo jago Yasim elo na O nandeng bilang cendo siasan anak dedu kuang mola dek Jamila asan kan turun dari pondok turun babilang ola masuk la itu dia Onan memandang Jamila jo anaknyo anak badukuang dek Jamila sinangi lau rantiku dia tu jo daun pandan O menangi Jamila tapi pintu malape abang Hasan kabajalan O sailang-ilang dari mata salupui-lupui pemandangan O rumah sekolah bang medan baik buatan anak Cino Makau onde abang laki laba balik mabang jangan lamu di tanah rantau yo bang anak indurun 2-3 jatuh ke bawah tunggang balik menjadi gurun barimbo nak tampak yo bang abang babali bang kadang bilang cendonyo kini nan maalun nasan dan nanyolai membawa bungkusan ketek nambah jalan juga sama seorang tinggal membacu demo lara buang dak pandan kabulang lai tinggal mandangi korong jo kampung indak dagang kepulang lai O badayuang kapariaman sunu malelo kuretaji O tinggal kampung, tinggal laman, tinggal tapian Tampek mandi, bajalan asan lesamo seorang Kamanuasan bajalan, kapal Labuan le masuk itu Palabuan di Surabaya Kabajalan lesamo seorang tali tak tali tele nambah kacang memanje junjung katali tak talalai lalai nambah anggang menjalang gunung Allah sarantang lugo rantang le cukui katigo le rantang panjang dek lamo lambek di jalan murang pau juala ampiang sadang dirimbo pagi hari dek jauh besarang ampiang tibo di Palabuan nanyola
tibo di palabuhan mula Tanjung Perak baitu bana masu itu. Oh dicari candonyo teket kapal dan kasih Oh nan dibilang cando siasan teke dape ati lasanang menunggu kapa kabaran Onan babuni sarine kapa Sekali sarine kababuni baitu banaden sarine kapa Onai pasisi kapa gadang Onan siasan lanai puluh O dua kali sarine kapa kababuni O nan dibuka tali si pandare Tiga kali kapa kababuni baganggang kapa dari anggar O maalun la kapa nyonang gadang Nari badaru abijuo lape nandari perbatasan Kadi opor sekali mola lari kapa maalun kapa di lawitan di opor sengkan lari kapa banda babanda silawitan menembak kasudia luan buni menyasa di pambare bagenggong buni taliana berabak buni tali sawai dari yang man dari yang tali aluicu itu kapa di lawitan Koknyo pandang ke dalam lawi Tampak ombak bidiang babidiang Tampak pulau ponggok timonggo Ati batambah mamang juo Di bawah tidur maer yang namato tak namu lalu Jo jantuang hati basang keto di Kalau nyo pandang den masuk rimbu Wanak siamang bagapayan Ota saluk lati kanani Ibu lalu katulang bagajayan Onan den bilang kapan gadang Lamodek lambek di lawitan Orang pau jual lampiang dan dirimbo ampiang kini Odek jauh basarang ampiang Ampi katibo wanyolai Oh mamaki kapa di tangah Bukan mamaki saja Oh paki kaniyo meminta palabuan Rumah gadang Tanjuangan Palu 3 kali rusak atoknyo asak tongkang kapa nak lalu O kapa nagari nang katibo Tarempa air di pamatang Tikam jokari mangkok timbo Kurang asak tongkang nang gadang Kapa pasisi O nang katibo
salah dulang alai dema pandulang ame lande ame ene nandi bangko lanang kanduang onde nandi bangko ai pandulang ame ladu sana onde nandi bangko onan baulang sakalila ilande kanduang masuk kaset lande mama ende lanang kaduo lanang kanduang onde nan kaduo ai putar lande sidi ladu sana onde nan kaduo Laulah jadi onde kamu waronde dai pulanglah majalang sajo hari ande dai onde sajo hari pulanglah majalang onde sajo hari onang kamasua akaset nang kaduo dedae supaya da sanang ayo sanang di dalam hati udai di dalam hati supaya landa sanang ayo sanang onde dalam hati. Tabang onde la siramora mola di kanduang inggo la dirantiang ai dulang lande kanduang onde dulang inggo la dirantiang onde la si dulang masuk kaset onde lanang kaduo la di kanduang ai samosa nang la di kanduang ai pelam la sorang la kapompong de pelam la sorang ai onde lanang kanduang de pelam la sorang pelang nandari Minangkabau minum sarobat pagi yang hari nak jan nyola mo kata lampau sadang dia te kapaju kini sadang dia te la kapa gadang maalun kapa maso itu marape kapa kata pisau jatuh pandare laki turun pesisi kapa gadang onan siasan la turun pulo maalun asan nanyolai urang manjinjiang okopor gadang asan manjinjiang tas kete mai
ka Singapura ikola baru rumah siapo ka dituju o janjang siapo ka ditingke ka mano leawak ka ba malam ba itu bananan siasan onan maalun kota Singapura yo larami maso itu simpang siur jalan di sinan o tumpak diasan nyolai nyoba jalan di dalam kota ba itu bana nyolai iyo ogang sudah ditamput iyo kelok kanyo jalani nyo bujur nyo balintangi salabe laiko buah jambu kecil indah bana masa sabanya iko orang na lalu ndak ado tampak nan diawa doi o bajalan juwo mola nyolai di mapane nyo baranti sudah itu diansu juwo tumpak diasan dan nyolai sadang bajalan le jalan juwo o baru takana dek siasan lalu talinteh di utaknyo apo panganan siasan ado mamaknyo do lupe marantau iyo menuju le kota rang Singapura banamo si Abdul Rauf o bagala paman tukang sate o sekalian orang di Singapura orang bapaman kasadonyo o tumpak de asan nyolai nyo cari rombongan tukang sate bajalan laju nan siasan la sarantang ladu rantang cukui katigo le rantang panjang nandek lamo puta baputa dek lamo jalan bajalan Allah Ta'ala menggerakkan batamu jorombongan tukang sate Odem bilang cando siasan batamu bana jo mamaknyo nambah namo si Abdul Rauf bagala paman tukang sate onandem bilang cando siasan nyotamui mama bagulambe salam sekali jo mamaknyo o bakato mama bagulambe oleh asan dangakan mola sane mangapo ang kamari lesane o iko nang kota rang Singapura iko nang kota yung paling gadang kalawalang kapalang lihai gak payah hidup di siko masane anta ko nak pemati yang keke kamari cuitu kato mama kanduang o tumpak diasan nyolai ibu hatinya ndak tabado di malo hati tak kaibo balun tantu awak kama minta nanitu lekato o mama kang duang balun tantu awak kama nompang ba itu panganan siasan tapi kan mama kana monyo walau ba itu kato mama nang katupe lo balayu die onyo ambilkanlah sate mola di mamaknyo onde asan dangakan mola makanlah sate mola dolu mandanga kato rupo itu kadem bilang dagang siasan
Satu talata sate kini aye mato badarai-darai tabayang jamila obat tinggalkan tabayang yasim. Oh anak kandung sadang tamanjo yasim lena. Oh abak tinggalkan mayasimei. Ko abak kan iyo kama makan sate mayasim. Oh yasim siapa membalikan abak jauh wa angkok jangan menae di pondok di ladang yasim nae. Obat tinggalkan no yasim. Ringgi tanggal 8 sabulan 30 hari sate bamakan raso sang hakam anak jobini. Oh nantari onan mama bakato bagulambe onde asan dangakan mula wa angjo mama nak tempe tinggal yosane. Onan mama lai tinggal di toko Cino di tingke ate mama tinggal mana Oh sambil menjago toko Cino kok mama lai mula pandai lo tinggal siko jadi geng mama di siko mayuang Mama tinggal di toko nonai cingkiu namo lakinyo coy tu bana nyolai. Beko jo mama balik pulang nak manjua sate kita dulu yo sanai. Yo hari bertambah patang juo, hari patang sate labi, kadang bilang dagang di sinan. Sate abi balik pulang dan bilang dagang di sinan lah di sandang dagangan sate saran tanpa jalanan balik ke toko lenonai coy itu bana le paman kini adek lamo lambek le tengah jalan orang pau menjual ampiang dirimbo ampiang tu kini dek jauh ke basarang ampiang tibo di toko lenona kini kadang bilang cendo mamaknyo bakato bake nona ihe o nona dangakan mola iko kamanakan ambo dari kampung siasan namonyo kini inyo jo ambo tinggal siko ala kasanang hati nona yo nona mandanga katorupo itu kalau laka manakan paman lasanang mula di dalam hati. Orang bilang dagang di sini nona lah tahu masuk itu. Oma amak joasan tempat tinggal. Iyo di tingki ate masuk itu. Padona malam samalam tu. Onde asan dangakan mola
Mama lai balangganan sate jurang kayo siko. Besok mama singgah kasinan diminta karajo untuk asan untuk kanda ape sane. Oh bakarajo neasan langganan sate mama urang kayo kota Singapura. Banamo Pak Haji Mukhtar Yahya arang kayo kota Singapura. Dua pintu toko di Singapura. Kok tiba kapal dari luar negari, satu tangan barang Haji. Besok mau mintakan karajo sinan untuang ledapek bakarajo desan anak Jawa masan. Pandai baranang podong kakinyo dek buayo. Asan katatap dinan sanang mama mancubo. Bau sao desanai. Tarimo yo kasih mak banyak-banyak. Ba itu bana ketoasan. Nari malam minyo di sinan lalalo jo mama kandung. Kadem bilang cando siasan matona nindak lenamu lalu anak jo bini nenta bayang. Oh Jamila di ruang mato. Oh Yasim di ruang mato. Sadang tamanjo pisah jo anak. Ayah jauh nak dirantau orang. Ba itu bananan siasan nupi banamu idas nimar anak rana di Singkara. Oh dalam tidur Yasim tak gambar mana hilang di mato. Lupo indah batanam kundu apa beloan. Yo dalam sarumpun rampak mudo lai batidu nak balaloan. O Yasim otakan aju mayasim. Lai bagumpa nak bagumpokan. Kok gumpo akatu karo. Kok karo jari ragian ketekak kadama pulo. Lai bacubo nak balupokan. Kok lupo akatu lalo. Kok lalo jadi rasian. Nota sinta takana pulo na Padona malam samalam tu lalu sakalo hari siang hari pagi nangka dieng etong sudah mandi sudah sumbang ayang sudah minum. Oh mama barangke nanasan tinggal di toko nona mama barangke manggale sate nyo 7 langganan moladong karuma Pak Haji Mukhtar Yahya rangkayo kota Singapura. Inyo kasinan pagi-pagi mangkok rajin mama singgah di sinan.
asa tibo inyo disinan aye susu dapet sagale itu mancandu di mama ko tibo di rumah Pak Haji Mukhtar Yahya. Oh isusu dapet sagale ela diambilkan candonyo sate olah makanlah sate maso itu wari badaro abiju. Oh indah dirantang panjang bana sudah inyo Pak Haji Mukhtar memakan sate. Oh mama bakato bagulambe apo katonyo le paman tukang sate. Oh Pak Haji dangakan mulai. Oh dangakan bana yo jale-jale diramba-ramba sika duduk lalu kaili babandakan. Oda ngade Pak Haji sambil duduk iko nambatin balayekan. Ambokan ado yo seorang baka manakan siasan namanya kini. Oh baru kan tibo dari kampung kok boleh kandak di hati langku Haji bau lainyo bakarajo. Oh kalape makan jadi ju. Oh mandanga kato paman tukang sate. Sinandem bilang Pak Haji Mukhtar Yahya. Oh dek paman bana nambah kanda. Dek lalamu langganan jo pamanku. Sagan lo inyo maindakan. Tapi sakete o paman dikatakan kok karajo memang tak ado. Cuma kok lai manamu menjadi tukang sapu. Kalau menjadi tukang sapu, kalau menjadi mula tukang sapu, coy itu bana denanyo lai. Onanden bilang dagang di sinan, gaji naninda gadang bana. 30 gaji sebulan, 30 kepeng Singapura pamanei. Kalau lenamu bakarajo datanglah besok pai mola nang katoko. Antakan di paman besok katoko nak boleh nyotarimu. Oh derang toko pamanei. Olah sanang hatinya paman, terima kasih lah Pak Haji banyak banyak. Gunung Kulam sudah talelang, di ulu rajo manobatkan gunung angku tak kailang, sudah babu bakabekkan Pak Haji. Padona nari nan saritu. Olah manggale sate mulai nyo mola kini masu itu. Hari patang sate labi paman babalik pulang ke toko nonai heba itu bana den nanyolai. Nandek lamo lambek tengah jalan tibo di toko lekan amonyo hari batambah lepatang juwo sinan bakato. O mama bake asan onde asan dangakan mola lai dape asan bakarajo masanei.
Bakarajo di toko Pak Haji Mukhtar Yahya Rangkayo kota Singapura. Taga menjadi tukang sapu nyosane 30 gaji sebulan 30 kepeng Singapura. Oh tapi bapandai lasan dalam toko bapandai lasan Bakarajo nak mbojalekan bakiasan nang punyo toko nang gadang. Orang kayo kota Singapura banamo Pak Haji Mukhtar Yahya Rangkayo komadisiko. Dua pintu toko disiko kalau tibo kapal dari luar negari satu tangan Pak Haji punyo. Onan menjadi karani satu dalam toko desa nih. Anak kandung mula di Pak Haji Mukhtar Yahya banamo pi osilaila desa nih. Onan merangkap sekali keuangan nama jadi karani dua dalam toko. Oh iyo kan bujang si Yusrial antaro Yusrial Jolaila urang Kuala Batunangan masane. Pandai-pandai asan di toko, pandai-pandai nyoba Bakarajo, kok pandai san bakain panjang. Lah biasa elok kain sarung, kok pandai asan maletokan. Kalau pandai asan banduk samang, lah biasa elok dindekan duang, kok pandai asan. Oh membawakan desan, Onan dem bilang cendo siasan. O mama dangakan mona kalau pilagam mak kababelok katuko di dalam padi. Kalau coy itu mak nang kaelok lesamo sanang dalam hati mak Harina malam semalam tu lalalok pulo mama jawasan. Besok pagi nyuantakan ke toko Pak Haji Mukhtar Yahya. Ba itu yo bana nyolai hari badarok le biju hari malam semalam itu yo lalalok dagang sinan. Hari pagi nangka dibilang lah bakukuk bunyinya ayam nambah pico bunyinya murai di malawati tak kadandam sayang Jamila kawarasai. Yo hari pagi nyola mandi sudah sumbayang sudah minum. Oh mama kabarangke kan perai manggale sate nan saritu pai manta kamanakan Oh bajalan yawasan jo mamaknyo menuju toko lenyo nang gadang ba itu bana yo anyolai. Konan di kidasan bajalan di subuh paman lamai riangkan nambah jalan talita letai nambah kacang memanjek junjung katalita talalai nambah anggang menjalang gunung.
Allah sarantang dugo rantang la cukui ketigo le rantang panjang dek lamo lambek le tengah jalan kain cawa panjang sembilan laput tarampai di tarali dek lamo lambek le tengah jalan la tibo juo wanyolai O tibo di toko Pak Haji Mukhtar Yahya ba itu bana dena nyolai O langsung masuk ke dalam toko ditamui lah bujang si Yusri Al-Karani duo dalam toko ba itu bana Ola anyo lalangai di O hari badaro abiju ditarimo yo asan bakaran jo O masuk namo ka buku gadang tercatat namo siasan Kampung daerah Surabaya Karajo menjadi tukang sapu 30 gaji sebulan Lata catat di dalam buku Lasanang hati mama inyo Onanasan ditarimo bakarajo paman la pulang masuk itu tarimo kasih o mama banyak-banyak O mama tari pulang ke toko nonai he yasan kan mulai bakarajo Onan menjadilah tukang sapu Nyawai sekali tangkai sapu mae Onyo sapui mula pakarangan toko masuk itu Nande bilang asan di sinan Iyo barasia karajo nyo agak kapuntuang le rokok ci nyo barasia kanju diasan awak biaso karajo bare biaso pangku nandi ayun nan biaso para nandi toka kini yo sapu nandi awai maraso ringan karajo koe Oba itu lebananan siasan Labarasi dalam pekarangan Di dalam dilapulo Oba itu lebananan siasan Dilapkan meja kasadonyo Sarato kaco lamari Ala bakile kasadonyo Oba itu bana Onan siasane Abiari bagantiari Kita tinggalkan nasan bakarajo menjadi tukang sapu dibilang Pak Haji Mukhtar Yahya
Yo ado lapado satu hari nyo imbau cando anak kandung nambah namo upi si Laila o Laila na onde Laila dangakan mola salamu pegawai baru ado salamu le jadi tukang sapu wala kok Laila pikatoko na pai katoko yo kau hari kini nak calikan bana karajonyo kalau lebar asia nak karajonyo ditarikan kalau indak diparantikan o Laila na ayana o mandanga lekato rupo itu madem bilang daganglah si Laila bilagam la soba belo katukoran ale dalam padi kalau itu nangka elok la samosa nang le dalam mati maalung gadi la si Laila la mandi pagi sudah mandi naik ke rumah nambah sikit di dakok pintu nambah badak sambil kacamin nasib badan le balun tantu kalau nyo sembala dina lain nande bilang cando Laila nak rangkayo le kana monyo laki la bajunya naranca rok nak kambang le nambah pakai le barang pariasan kata kilik cincin di jari mahampelon tindi dado tagay subang la di taling galang bapak kai la suok kida selop laki tas diambil payung basembala bagulambe bakatoinyo ka bapak mande awak ka pasar ikini tarwi ka tokonyo nanggadang o sanang hati bapak jo mande yola rancak si Laila ndak tanggung rancak anak awak adoma nande bilang gadis si Laila kalau denetong masuk itu nangko rancak bana sadang mani patuinyo tibo tumi mandamai talu buruang batinyo jirui parit padi pinggang sacakam moti go jari-jarinyo alui sigu landa mungkonam bunta daun budi nangkok gigi susun pisang talingo talipuk layu bulu mato samui bayi yang pancali anda maka padam cali mamu tuirang kayati kudo patah bendila patah garobak rang tundoju sadang memandang layan takunun kok dape kabapunyo kalau buwe daerah sinan gak sari gadi katandianyo gak sari bujang kado jodonyo bungo kanango kato orang idaman anak lamu dosinan aturun nanggadile dari rumah kalau Laila la turu rumah o manita budi gurun mani sampai kapucunyo kalau Laila lekoknyo turun bagalui lenggang dirusuanyo ayam dipawi nak rampondo nambah gak tinggal di pawitan kalau Laila le kamalenggok lalinju nanti yuk lepasan dian rumput sarut di bawah tabiang sinan udang le manggulam pai mali rambut karut di kon yang poremon banyak nama intai inyo sendiri le kama nyopir naik ke sedan le nyonang kete sedannya merah hati ayam Laila sendiri kama nyopirinyo naik pintu tatutui gigi pere kontak di beyong
kontak tabeyong star masuk star tetakan masin ni dui mandang wong buni masin noto gas warese jonan suwo kopliang bapijak le jonan kida kopliang tetijak gigi masuk gas sitakan masuk itu lapela kopliang dah bagul lambe meluncu lari sedang ketek tinggal rumah masuk itu foto menuju toko gadang Kamanuju toko nang gadang ba itu bana dan nyolai kalau laila leka manyopir dari satu opor kaduo jo tigo to balari kendari yang mandari yang kasih alui kajaba kaja le batu ketek le bunyi kasih ungkaka datang bunyi lang kisau hari oto makin dikelok makin kencang kasuwo jarum kilometer Bake cuy roda di bengkolan ba itu bana alaila kamanyopire lamu dek lambe tengah jalan nari badaro oh abiyu di Ola tampak candonyo mola tokonan gadang Odem bilang laga di silaila mangelo oto ke toko gas kontak gigi dia opor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh masin mati malenggok laila turun sedan Oh turun dari oto sedan dicali ilaman toko kiro barasienyo pandangi Oh saruk gaci indak tampak doe Oh masuk ke dalam toko gadang nyopareso toko di laila Oh maalun gadis silaila Oh labakile meja kasadonyo labakile camin kasadonyo Oh nandem bilang lah gadis silaila cuma tukang sapu indak tampak doe Oma kola pegawai baru siapa namola tukang sapu ko ala bantu mola kini anyo imbau le cando tunanganyo nambah namo bujang sius rial bakato laila bagulambe abang iya londe abang O bari lurui ambo batanyo mabangai di matung ukang sapu kito yo bangai O mandanga lekato rupo itu kalau tukang sapu mungkin di belakang O kalau iyo lainyo di belakang bawa keluar gak sabanta nak batamu jo pagawai baru debang O kato sudarun yang salasai O yusrial tarui ka belakang kanyo imbau le cando nan siasan Dan bilang dagang di sinan satunya tibola di belakang bakato bujang le si Yusrial Onde asan dang akan mola dang ade asan jale-jale kamungko asan le gak sabanta O anak nduk samang Onan maimbau desane
bana mole upi silaila anak lu samang toko gadang mandanga katorupo itu kalau anak lu samang toko gadang onan maimbau di basuh mungko sakete di basuh kaki jo tangan obiala baju sang bana narambui nyosike juma kalau nyorambui nan siasan manjamu di lereng tabiang ngerakan padang nan data orang buik nang karui tapi kan yang dikudu kajaba kajai Yawasan keluar dari belakang tarui kamungkola masuk itu Kuasan leka bajalan leka tadayu pingganan lama letagu lampai jarina nalui Paseng yang galak namani Kau galak coli mau rangka Tak kejadian tak indah atirang lalu lah dirusaknya Nambah itu banatukin Nala duduk cando siasan Duduk asan Duduk yusri alai Oh Laila memandang dari jauh lah tampak bentuk siasan tasirok darah di dado gumantar tulang pasandian kalau dibilang atunangan awak nambah namo bujang si usrial kalau dipandang cendo tukang sapu nambah namo cendo siasan Ogak tadorong sai kasiasan Anak orang dia yaji Natarui kata pipasi Oh kalau yusrial itamani Kalau siasan kunyang lansi O apo pangana laki nina iyo si Laila Dipandang cando nyuasan Dipandang tunangan awak Kok coiko agak kaonyo kabatu kalang Ojo bingkuak lah bagian Padi si pului panjang tangkai Tio diguti lareju Apo pandape ko tukang sapu pakai Ela mencali O sayang etibo mae Ola batamu ingo di sinan Lasanang hati nan di dalam Baure rasola di kandung Laki ro Abi baganti hari abi pakan baganti bulan abi bulan gaji ditarimo 30 kepeng Singapura Kepeng dape ati lasanang dibuwe sure nan sabuah Baala bana buni sure iyo kapado si Jamila Onan tinggal di dusun Surabaya Barakat doa si Jamila Barakat doa Yasim
O anak manjo mana abak ladape nak o bakarajo tagah dek jadi tukang sapu 30 gaji sebulan 30 kepeng Singapura o 20 untuk Jamila 10 dia abang lah Jamila bali rokok dia o sore sudah langsung ditutui jagoi anak elok-elok Jamila jago Yasim o Jamila sore dikirim ke Surabaya ba itu bana nyolai hari badaro abiju bilang dagang di sinan kita tinggalkan kota Singapura tolie kota Surabaya diliek sore ke kampung hari badaro landekan duang olah abi laju kapatabang mah lewek-lewek barabadiatekan ayu o hari rabaanyo kirim sore tiba di Surabaya hari satu olah tiba rampos manta sore o sore ka Jamila arang barikan sure nyo ambil di Jamila dibaca sure mulakini kironyo sure o dari abang Hasan yo kan dari abak Buyon Yasim baju juang sure kakapalo babaco salawat Nabi salamat juola bang oh abang dirantau mabang selamat juola bang oh dirantau orang yo bang oh abang awak bang o sure dibuka dibaconyo dibaco sure elo-elo dari awal sampai akhirnya sudah kan sure oka dibaco o anak dipangku ditangisi Yonde Yasin sayang jo ibu Lena o barakat doa dari awak Yasim ladape ayah bakarajo mana etaga menjadi Lena o tukang sapu Mayasim 30 o gaji sebulan Mayasim 20 kau untuk awak 10 tinggal balik rokok mana capek lah gadang Yona oh Yasim ibu na kok lai waang sampai gadang Mayasim kok to cari juo ayah waang nak to cari juo Yasim ayah karantau Mayasim
Baitu bana dana nyolai lasana ngati si Jamila abang lah dapik bakar rajo taga menjadi tukang sanghapu baitu bana olanan sila angasanai Pelang nandari Minangkabau O minum sarobat dimuang arung O nak jan nyola mo kata lampau masuk ka kaset nang katigo Orang mila balai ramu aro pulang menjalang tinggi hari O masuk ke kaset lanang ketigo kok lai kasanang Ola di dalam la hati Pasarang dukula o duku ayana ni nang kanduang pulang manemba ayana ni nang kanduang pulang manemba jawe laun tuang onde dia o dagang anyi lande anyi O sadang lame de lame di lamunomba de ai sadang lame lanang kanduang
dilamun ombak lawi bapandang ondeda lawi ijuwo ondeda gunung bapandang balalayan gunung bapandang balalayan usah disabui ondeda sabi ajuo nang kanduang badan di dalam lepas sakitan badan di dalam lepas sakitan ai saja kawan lande kawan baloji tangan lande kanduang baraka pendek silangan baju baraka pendek lanang pendek silangan baju tagade tampe lanang kanduang bajauan nande dia nande malam mananggu rindu tiyo malam lanang kanduang mananggu rindu alang yo keke barilah makan yo makan barilah makan yo makan dekaduonyo barilah makan yo makan dekaduonyo panjang yo singke diulekan kondak sampai baba ajuo kondak sampai baba ajuo babilang balik si Jamila sure di balik nyolai baala buni sure si Jamila iyo kapado abang Hasan Kamilai di dalam sehat-sehat sajo iyo jo Yasin anak kandung sure dikirim molakini ke Singapura itu bana si Jamila ditinggalkan daerah Surabaya sure menuju ke Singapura ndak di jalan kadietong bacancang gak tigo cancang batingke tengah tigo tingke kalau dirantang lena mau panjang biar dipunta lena nyo pendek tibola sure di Singapura sure kasan rang barikan kironya sure dari si Jamila dibaca sure elo-elo dari awal sampai akhirnya sesudah sure babaco lema era sobatamu ojo nak kanduang buyang Yasim raso basuwo ojo Jamila
laila di ba itu lebana yo anyolai tumpak de inyo nan siasan tarui kaninyo lebakarajo kalau takana jo jamila kalau marindu jo nak kandung sore dibaco di balakang ba itu lebana nan siasan nabi hari baganti hari abi pakan baganti bulan tiok bulan kepeng bakirimkan sinan dan bilang le manyolai to tinggalkan cando siasan otolie anak lusa mang toko gadang bana mopi silailai o apole kato silaila kapado bujang si usrial onde abang dang akan mola obang iyalai iparantikan asan menjadi tukang sapu o ambil pembantu yo bang dalam toko itu katonyo de mola kini silaila pangke naik gaji bertambah dahulu gaji 30 kini lagi gajinya 60 Oh mandanga lekato rupo itu menjawab bujang si usrial Laila dang akan mola kalau cuy itu taranya papan nan ditara mengkok di Bali koco itu dikatokan lah samo sanang le dalam hati Arun dia sudah kato salasai nande bilang cendo yusrial bakato bakesiasan nonde asan dang akan mola O baranti asan jadi tukang sapu masan O mandang akato yusrial tamanuang asan di sinan bako kadape bakarajo baranti pulo O kato orang sadang tamanung masuk itu sungguh baranti tukang sapu asan diambil pembantu dalam toko masane dah olu gaji 30 kini jadi gaji 60 masane wala kasanang atiasan mandanga katurpo itu lasanang di dalam hati kato awak baranti bakarajo pangke naik gaji bertambah dulu menjadi tukang sangapu kini pembantu lah dalam Oh kini pembantu dalam toko membantu mabungkui labungkui bang arang Oh nanden bilang cendo siasan Oh pakaian baran suelo abiyari baganti bulan nabi gaji ditarimo 60 kepeng singa apure. 60
kepean kana la ditarimo sure dibuwe anyolai bana bunyinya sure iyo kapado si Jamila nanti tinggal di Surabaya barakat doa dari kaula Jamila yang bola naik bakarajo dulu karajo tukang sapu kini pembantu dalam toko dahulu gaji 30 kini jadi gaji 60 oh Jamila oh 50 ambil di Jamila 10 tinggal beli rokok ba itu bana nyolai walaupun kawe bapilinkan penjare tiwang di muaro walaupun sore mbok kirimkan kaganti tando badaniko di oh Yasim nan jangan diabaikan paliaro Yasim anak manjo Jamila oh sure sudah langsung ditutui dikirim sure ke Surabaya ba itu bana ola anyo lalangai yo di oh ditinggalkan mula kini oh kota Singapura dilihat sure ke Surabaya oh dek tabang melewek-lewek ko inggo di batang kayu Ari raba dikirim sure tibo di Surabaya risang atu rampos tibo manta sure ka Jamila rang barikan sure diambil masuk itu rampos pai sure lah tinggal dibuka sure oh elo dibaca sure dari abang oh dari awal sampai akhirnya sudah kan sure kata baca oh anak di pangku ditangisi oh nak kandung Yasim oh sayang ibu nak lai dapet ayah karajo dulu menjadi tukang sapu kini pembantu lena oh toko na dahulu gaji abak nak 30 kini naik mula 60 oh 50 kau untuk awak nak 10 tinggal di ayah balik rokok Yasim ba itu lebana nyolai capek lah gadang Yasim ibu saya Yasim oba manjo lenak kok lai waang sampai gangadang to cari juna oh ayah kandung ona oh nan dikirimlah sure dek Jamila
baso anak lai sehat-sehat asang ajo olah sanang hati di dalam sore di bale untuk Abang Hasan Nandem bilang sore ke Singapura di jalan sore tak dihitung. Oh tibola sore di Singapura lah sanang hati si Hasan. Anak orang di pasar Gompong ke pasar Bali 50. Alah dapet sore dari kampung di dalam hati. Olah bakar dia Ai dem bilang le candonan si Hasan lasanang yobana dalam hati olah baure raso kiro-kiro Olah sanang dembana awak dalam hati tumpak de Hasan mula bakar aju. Capek kaki ringan tangannya, capek kakinya tak menaruh ringan tangan. Indak memaca orang bata-bata uyuh. Oh hati Laila nak nduk samang toko gadang Laila tak namu elok de Hasan batambah rancak ju Oh nanado lapado satu hari sinan bakato si jakini si Laila Apo katonyo na Laila abang iyal dangakan mola O danga dia bang dikatokan yo bang tolong latanyo si Hasan tu Olai kok pandai tuli baco bang Kalau le pandai obang tuli baco diambil jadi karani tigo dalam toko Bangke naik gaji bertambah dah olu gaji 60 kini jadi 90 Yo ala kasanang abang iyal mandanga katurupo itu nyo imbau candonyo mulanan si Hasan Yo apole kato anyo lai yonde Hasan dangakan mola diramba-ramba si kaduduk lalu kaili dibandakan Odang ade Hasan sambil duduk ikona batin balaikan Yodang ade Hasan mola dikatokan yosane dangakan bana jale-jale
Jangan berangasan juawaksan, jangan bangi yasan kabang, olai kok pandai yasan. Otuli baco yo itu lebana molakini kalau le pandai tuli baco, diambil jadi karani tigo dalam toko masane. Pangke naik gaji bertambah, dah olu gaji 60, kini diagi 90 masan. Mandang katoco itu menjawab inyola nasiasan, nonde abang Yusrial, tangguk manangguk rambi ulu, tubuh manubo di tapian, dia diuji mola dulu sambil mencoba bang kapandaian. Sambil mencoba kapandaian, nyuambil pena jo karate, manyure asan masu itu ko raba samo rabanyo maher yang samo merangnya, ko alui samo aluinyo, ko kasa samo kasanyo, tapana candonyo si Yusrial, orang calo tulisan awang asan dari yang awang. Yo itu pangana molakini si Yusrial lari badaro abiyu, sainggonyo cando siasan. Oh diparantikan pembantu dalam toko, kini diambil jadi karani tigo. Di dalam toko kana monyo 90 gaji sabungulan baitu bana. Oh nan siang asane. Sembilan puluh mola gaji sebulan, oh mulai siasan bakarang ajo. Kalau dem bilang nasiasan karani tigo kana monyo di ola bakile rupo sipatu, tateleng topi di kapalo, tapasang lakaco, o matoranca o mama Tapasang lakaco matoranca bertambah mani nan siasan. Oh awak rancak pakaian elok, bertambah rancak dipandangi, bertambah sansai. Oh silailah anak nduk samang, olah toko nanggadang
kalau dan bilang molanan siasan, kok potongan memang tak loti enggak. Ona rumah siapa di Balantuang, residen rumah nan di Jambi, kamu yang gadang di lamannya. Potongan asan tak lo tangguang, kariti yang rambut tak jadi from mungkonyo kame pulo Onan manjamu di lereng tabiang, ngerakan padang nan datang. Orang buik nang karui tapi kan yang odiku mudu kaja bakaja ba itu lebana yo anyolai abi ariba ganti bulan nabi tanggal batuka. O gaji kan iyo ditarimu 90 gaji ditarimu O gaji wala ditarimu kepeng dapet sure nyobuwe Baala buni sure ka Surabaya. O Jamila, barakat doa dari kau semua anak Majamila. O ambola menjadi karani dalam toko, co itu katonyo anyo lain. 90 gaji sebulan. Ona 80 ambil dek Jamila, 10 tinggal balik rokok madi jago iana. Oh elok lah Jamila, jangan sampai anak sakit sang aki Jamila. Oh sure sudah lantuang ditutui, dikirim sure ke Jamila yo ke daerah Surabaya. Nan dikirim sure anyolai, ditinggalkan kota Singapura toli sure nang ke kampung yo ka upi si Jamila. Nambah itu bana dan nanyolai, ruponyo indak kalamo dan nantaronyo sure letibo di Surabaya. Sure ka Jamila, orang barikan sure diambil dibaconyo. Sudahkan sure ka dibaco, dibawa anak nyolai, onak kandung Yasin sayang ibuna. Olai dape ayah karajo nak kini lah menjadi karani tigo. O dalam toko Mayasim 90 gaji sebulan mana. O 80 kau untuk awak, 10 diaya. O bali rokok mana o na Onandem bilang candonyo kini sure sudah langsung dibale. Apola bale sure inyo elo yo bang. Oh abang dirantau mabang, kami menunggu pakirim abang mabang. Ba itu bana dan anyolai, nande bilang dagang di sinan, kita tinggalkanlah si Jamila. Kau bilang asal leka babali, maalun asal le masuk itu, nama jadi karani tigo dalam toko.
awak bertambah le rancak jun dan awak bertambah santiang kawan-kawan bertambah banyak dan orang bertambah tahu ba itu bana nyolai ya mama kawan-kawan bertambah banyak dan bilang le cando mula kini Pak Haji Mukhtar Yahya latibo kapa dari luar negari satu tangan punya Pak Haji Marapek kapa dari luar negari Odem bilang le cando silailah anak nduk samang toko gadang sawakatu bapak memesan barang keluar negari olailah memesan reket bang ngaru onan maalun le cando anak kapa ode anak lu samang bana memasan reket baru reket dahulu rangantakan iyo ke toko hanyolai rangantakan la reket nang ka toko tumpak ada bilang nganyolai satu tibo di toko gadang nan laila sadang tak di toko sadang di rumah si Laila oba itu bana nyolai reket nyo ambil dek Yusri alai oreket nyo ambil manyolai tumpak de iyal masu itu bakato bake siasan onde kini coiko la de asan karajo abang sadang banyak kapa baru masuk dari luar negari koreket baru lah tibo pulo nan abang tak bisa meninggalkan karajo kini coiko la de asan tolong antakan reket o baru ikon desan o antakan la reket baru nang kondesan menjawab asan di sinan o abang dangakan mola jangan bolo mantak reket jo bangai ambo baru di siko tinggal balun tentu kelok lekunyo kota Singapura beko kota lambe ambo balik pulang kok berang abang kambo bangai o menjawab lecando si Yusrial onde asan dangakan mola kok talambe asan balik pulang abang naninda adosan onang kaberang o asan dek la mole tangka mola kabagi gie
kapayunan siang ngasan Ona manta kareket baru tibo bakato sinan sius rial pakai de asan O sapeda bang yosan Onan maalun leasan nyolai Nandi raca kureta ranca Setang bapaci jonan suoreket bapegang jonan kidang O di kayu juo kuretako katingga toko nanggadang dituju rumah indu asa amang tuanai O dituju la rumah silaila kalau dem bilang lenan siasan de lamu lambe bakureta O kancawu panjang samilan lapuk tarampai la ditarali de lamu lambe tengah jalan O tibo laju woyo anyolai tibo di rumah silaila Apo tando rumah laila ucino rupo paganyo nentenggi raso ampu gari na samoran dajo na sanjay si sanjay namoran solo Ola pandai maayu letang motagajay nasi kadisu raso tadiri rananilang Tadiri lera sorang nanilang mangelok kureta kailaman Rem dipici masu itu Baba nabuniran sepedasan Tataga kureta di alaman O turun siasan dari kureta Ota singgung lonceng di lututnya Takajui laila te rumah bunyi lonceng kureta Tunangan awak tagak laila dari dangalam di sonsong cendo Olah kai lalaman O bajalan laila dari dalam dek mandang lonceng kureta tunangan awak tasiro daradi idang adong gumantar tulang pasandia no di badapo dayu pinggang lama dari dalam sama itu O tumpak de inyo si laila Maliek cando kailaman Kiro indah tunangan awak Kiro indah abang Yusrial Kiro siasan nyonan datang Kiro siasan nyonan tibo Odem bilang cando siang asanei
Kalawasan bakato bagulambe o ibu dangakan mola o iko lareket baru kan tibo lah dari luar nagari ambil labu o reket iko o ibu Odang ada ibu jale-jale bu ambil lah reket baru kini mandang lekato rupo itu o bakato lecando silaila onde tuane onde asan dangakan mola kalau asan mola ke rumah ibu indaklah buli indak naik indaklah buli yosan indak minum sane naiklah san ke rumah dulu asane menjawab cendo siasan o ibu dangakan mola mabu biarlah wa indak singgah mabu beko talambe balik pulang beko kok berang abayal bu O menjawab lecando mola kini anyola ia pole kato de mola maso itu onde asan dangakan mola masane kalau gue daerah toko gadang janganlah san ragu bana masane anak Jawa pandai baranang opo dong kakinyo dek buayo asan ketatap dinan sanang ambo manangguang desan resikonya Odek lamo tangka bagi gie kanai juasan di sinan la naik kate rumah la duduk ate kurisi tak ampe tangan le ate meja elo esajo nak bakaji mularat indah kadikana Nande bilang cendo lailah nan biasa tamu kok datang walaupun tamu dari Medan walaupun tamu dari Jakarta walaupun tamu dari Hong Kong indah adoh Laila membue air tapi de asan nan datang ke rumah Laila langsung turun tangan onde di O malenggok Laila pika dalam na malenggok ke ruang tengah malenggok ke ruang tapi nanyo ambil galejo gulu nanyo puta kopi basusu air dibuka lah ditaromos kue diambil lah di lamari nan dibuka lamari gadang ambil kunci bapilin kan lah kau ndak takut angok kailang basai hati bakirimkan
Mana tiang gadis silai lala dari dalam, kalau lailal ka mana tiang kata dayu pinggan lamar tagulam pajari nana lui kata sengeng galak namani o galak culi morangkah ati siasan o dirusaknyo o bakato laila nyolai onde karupu nyotanduk kambiang basera lalu kabarando o ai basanduk la batatiang minum lasan kini juo ola minum cando siasan sudah minum mati lasanang sinan bakato silai lai onde asan dangakan mola bari luru yang bawa tanyo masane bari banambo mangecek masan kana gunonyo oreket ikon desan noasan menjawab asan bagulambe onde ibu dangakan mola gunoreket ko ambo nak tahu dobu gunoreket ko ambo nak tantu nebu omalie bu o ikola baru mabu o ibu mandangale kato rupo itu menjawab cando silaila onde asan dangakan mola kalau ndak tahu guno reket kondesan o ibu tunjuan masane oleh tantu de asan kini guno reket ko gunonyo untuk main badminton masan odang akambana la de asan biya mo cubokan reket nambaru ko masane o pegang di asan reket lamo biambo cubokan reket baru mari kita yosan o main badminton di asane menjawab cando siasan no ibu dangakan mola ndak pandai dobu awak main badminton dobu mencali ikola baru mabuk ndak pandai main bulu ayam do ibu kalau ndak pandai ambo tunjukkan masane danga de asan jale-jale kalau tak bisa ambo wajakan pokok ambo cubokan reket nambaru ko namandanga katoco itu hari badaro abijuo o malengo laila pika dalam nyotuka pakaian olahraga na nyo pakai maalun anak rangkayo kota Singapura ado lapangan spesial yo ado lapangan spesial ba itu bana dan mola nyolai nindak dirantang le panjang bana hari badaruk le abiju dan nyerak cendokai laman nonde asan dangakan mola taga asan sabalasinan pegang diasa reket lamu ambo memegang reket baru masane odang ade asan dikatokan oi oporkan bola de asan dari sinan ambo manangkis dari siko masane
Kalau menangki sambo disikosan simis diasan dari sinan. Oba itu bana nyolai ndak dirantang panjang bana. Ari badaro yo abiju tumpak de inyo. Ode mola den kini nan siasan nasan lataga sabalaik. Laila lataga balasi nan kamu lai main ba. Amin tonei. Leta siap-siap inyo di sinan. Ari badaro abiju tumpak de inyo. O silaila o tuanai o tuanai. O nan siasan ba itu pulo. Ola mulai nyoko manyolai ari badaro abiju maalun kamain bak minton kanamo nyo kan main. O bulu ayam batu sangka kami de anak de ampe angke kami la de anak de ampe angke tenanglah nyesanang sana mandangan masuk kasih di nombor ampe masuk
ala kasidi oi nombor ampe kalau layo jadi dah ampe angke pulanglah menjalang onde sanyorayo tola masuk komada sidika ampe senang rasanya kiro-kiro senang rasanya dah onde kiro-kiro milanyo balai di Palu Banda rami de ana mudo ramila de ana mudo yola curito Surabaya ondenan siasan lakonan ondenan siasan dibilang udola si piada onde makan padi kakang lapalano onde lake yu asasan niat komada di dalam hati namun lambe sampai juo orang mila balai rampungasan kabalai anak Tanjuang Bali sadang nan seru batinggakan to bilang asan babali Odem bilang yo asan jo Laila asan la tagak di ujung sinan Laila tagak di ujung siku olah mama ci yo reket ci seorang Oh mulailah main badminton karena monyo mulailah main bulu ayam Oh nyopor la bola dek siasan nyotangkis cando di Laila tibo diasan jatuh sajo Onan nyopor sekali lai nyopor bola de asan nyotangkis cando di Laila tibo di asan mola jatuh juola tabi pane si Laila awak nak mencuba kareket baru orang tak pandai nanta suruh orang tak pandai nanta aja pane hatinya nak tabado tersinggung karuntuang miang Onanyo cubo sekali lai
O nyopor bola diasan nyutangkisan do di Laila tibo dia ngasan jatuh juwe ola pane lasinan si Laila onde asan dangakan mola dang ade asan jale-jale masane sadang baru dirimbole bisa orang aja kunun ko asan manusia masane o mandanga lekato rupo itu nandem bilang cando sia santa singgung karuntuang miyang nanta lajang hati nambalado merasa kali batu mungko tumpak de asan kadibilang soal main badminton siasan ko dapet juara dulu di Surabaya kalau dem bilang asan di sinan kalau buek daerah Surabaya gak sari urang manandiangnya gak sari urang mengalahkan nacok mandape nomor 2 yo apo panganan siasan mangajo pajako ambo kalah itu pangana samo sorang sinan bakato lecando asan bagulambe onde ibu dangakan mola bu o mungkin nyo tampe nyo nan salama bu mari kita batu katampe o ibu mandanga katorupo itu batamba pane si Laila de asan dangakan mola yo bantu si puluit tapi di tanah kabadarai o tapi batu katampe inyo di sinan hari badaro abiyo Laila pindah ke Bali asan nam pindah ke Sikolo o nandem bilang cando siasan nyosen siang kaki Sarawama o nandem bilang cando nyokini mulaikan main badminton kana monyo kalau siasan kadibilang memang ijo jago Surabaya kalau Laila kadietong kok Laila jago Singapura kalau buek daerah kota Singapura gak sari urang mengalahkan gak sari urang manandiangnya o acok mandape o bintang ameh olah mulai nyokan main seorang jago Singapura dan seorang jago Surabaya ba itu bana nyolai nyopor bola diasan nyotangkisan dole di Laila nanyo tangkisan do di Laila nyo simisan do nan diasan ba itu bana nyolai gantikan simis ka manyimis gantikan tangkis ka manangkis ganti ili ka mangili onang ganti opor ka maopor ba itu bana nyolai rangkan jago samo jago urang kan pandai samo pandai main badminton nan seorang jago Singapura nan seorang jago Surabaya oba itu bana nyolai 3 menit bola tak jangan tuh doma ode awa urang padusi dan bilang candonyo mola si Laila o jatuh bola kode Laila la 1 la 0 o pertandingan nodi
la satu la kosong patandiangan. Oba ulang main babalik, ba itu bana dena nyolai bola dia podek nyoyasan. Nanyo gilik dek lai la gilik magilik le maso itu maalun dagang le anyolai. Onan dem bilang silai la rusuh bana dalam hati. Anak orang di pasar gompong ke pasar Bali 50. Yola bedo kato kota dorong laga rumi. O maelo sumurui dadi. Orang pandai molanan taja baru taja kama manje tentara taja kababari. Anak orang di pasar gompong ke pasar Bali 50 rumi bana kato tadorong lagak rumi melo suri. Indak tabado mamang hati jatuh lo bola cik lai. Ola dua ola kosong patandiangan maalun candole nan siasan. Tarui ba main le maso itu nampak nyori mau kamanang kok jauh sakete. Dapet juwo sedang belakang mula dapet juwo cowitu bana nyolai. Ande bilang dagang di sinan. Onanari badaro abiju dek lamo main badminton. O ampe nyolai la dapet mabue bola kogim dek siasan. Ba itu lebana nyolai. O mulai kantari kaba main balik batu katampe maso itu. Ari badaro abiju indak dirantang panjang bana po pangana mulanan siasan. Kok capek pajako dikalahkan mungkin kok baranti bakarajo. Oh itu pangana mulanan siasan dilamahkan main diasan ba itu bana nyolai. Onan dem bilang dagang di sinan de asi-asi leka bamain. Dem bilang dagang di sinan o salapan nyolaila dapet mambuwe bola kogim. O dek siasan lah 2-0 patandiangan di Ola 2-0 pertandingan ba itu bana denanyo lain dak dirantang le panjang bana. Sudah main palu la tabi onde ibu dangakan mola permisi ambo balik ke toko onde bu o ibu O mandang akato rupo itu onde asan dangakan mola indah elok dosan. Urang panggage dosane naik lasan mola dolu. Ora so kawin desan o badanasan masane. O nandek lamo tangka bagi gia kanai yu o nan siasan ola dudu ate kurisi. Sampai tangan ate meja elo esajo nanyo kaji mularat indak kanyokana.
Olah bapati baliang angin lai duit cendonyo maso itu nanda bilang dagang di sinan. Anak orang dari Salido nak tarui kampiang para. Awa angin kotibo ora so dikipe anak mama amadi. Ora so dikipe anak mama. Olah dem bilang dagang di sinan. Olah minum nasan jolailai. Oh sudah minum sama itu. Oh bakato cando silaila onde asan dangakan mola masanei. Oh jangan disabui bake urang baso ambo kala diasan masanei. Kalau buwe daerah kota Singapura masanei gak sari urang manandianyo mangajo asan. Oh ibu kalah masanei. Oh mangajo ibu molakini asan kalamasan. Oh mangako kalambo kini jangan disabui. Oh bake urang masane malu ambosan. Oh ka urang banyak masane yo asan. Cuma ambo batanyo padoasan masane bari luru ambo batanyo bari bana ambo mangecek masane ambo bakato tarwi tarang singkok daun ambil buah masane Allah ko asan obanam punyo masane. O mandanga katurupo itu. O tamanuang asan di sinan. Sabak sekali nasiasan kabaala nasib. O badan diri kok dikatokan ala banam punyo. Kok baranti awak bakarajo. Kok dikatokan alun banam punyo kabaan nasib. Oh si Jamila sarato yasim anak manjo mana Oh di pondok di ladang Jamila batinggakan sarato yasim. Oh anak manjo mana yo yasim. Oh tamanuang cando siasan dalam tamanuang maso itu. Nyo ampok la meja mola kini de inyo mola silaila. Apo le kato mola kini wasan dangakan mola danga de asan dikatokan. Ko ala katokan ala ko alun katokan alun aso duo tali pijakan jalo putui bawa baranang. Aso duo tigo indakan masane. Kato putui yang bonak sanang. Oh itu le kato de mola kini. Ari badaro abijuo.
Otahambuang cendosiasan. O dalam tambuang masu itu onde ibu dang akan mola. O ambo nambalun do bu ei. O banam punyo do ibu. O ibu ei. Tamat sekolah di Surabaya, bocubo mula mengembara. Iyo di kota rang Singapura, mujula ibu mabu onan manolong mabu. Oko indak sansai, o badan ambo maibu mamukik di pasir gompong. O kanai sakerang maco aji, ko indak ibu nama nolong kajadi apo. O badan diri mabu menjawab inyo si Laila ndasan dang akan mula ko iyo alun banam punyo. Kalau nyo alun mula kini batunangan ba itu bana mula kini. Oleh tantu mula diasan antaro ambo jo Yusrial masane la 2 tahun obat tunangan desane. O mulai kapado hari kini ambo putuhkan tunangan ambo jo Yusrial asan kana dosanei. O kagantinyo masan. Asan kan lai kagantinyo mandanga katorpo itu. Onde ibu dangakan mola hinda elo ibu rupo itu mabu inda elo sarupo itu ba itu bana denanyo lai. Kadem bilang dagang di sini ndak dirantang panjang bana. Dem bilang dagang nyomo lakini nasiasan menangguk di sungai Panu. Letagak di dakok para mahangguk balun tentu namu manggil yang balun adik kanduang olah tantu lain dak O minta permisi nan siasan. O iyo balik pulang katong. Oko Pulau Talam, Pulau Tarika, ketiga pulau bentuk taji. Jawe salam ibu katingga ambo barangke anyolai yo ibu cancang loba gulai sinangi digulai anak padang panjang. Olawi sabak karang manangi bacarai ria joga lombang. Singgalang tadang arun tua urang babali enggo jalan. Nangkapai jawati rusuh nanti gak indak nak mau makan.
nandeng bilang dagang di sinan latapana upi silaila baabana mangkok tapana pinang sinawa laca panu jatuh ke bawah laca isi ilang jo nyawa awak nangamut antako inyo hola takui lamangati Ola babali asan balik ke toko Nandi raca kureta rancak badati bunyi kureta mandari yang bunyi loncenggang ngadang Alas rantang dua rantang cukui ketiga rantang panjang tuan Yo lamo dek lambe tengah jalan latibo inyo di toko tetagak kureta lah di halaman Onanasan masuk ke toko bakato bake usrial Onde abang dangakan mola abang Yo talambe awak pulang mabange Tasorong awak kagang maut mujo capek polisi tibo Ko indak sansai yo bang Oh badan awak mabang yo abang Oh menjawab lasinan si usrial Biar talambek banasan pulang Abang nani indak nangka berang doasane Ba itu yo bana nyolai Hari badaro abiyuot kait talang juluk kaliki Nak samola bule kapalonyo Cadi alang bingung siki Kila dek murai Ola taki cua laju di Biari baganti hari Dan bilang cando silaila sajak kalah Main badminton lah jarang laila pikatong Ngoko Oh malu bana wak diasan ba itu bana nyolai Oh ado lapado satu hari nyoba kato ka bapak mande apo kato nyo silai la tuane Odang adi bapak sarato mande baramba-ramba si kaduduk O lalu kaili babandakan dang adi bapak jo mande sambil duduk iko nambatin balayekan Odang hadi bapak kajo mande mulai kapado hari kini O tolong putuikan tunangan ambo Yo antaro jo yusrial ambil siang
asan kagantinyo bapak mandanga lekato rupo itu berang hati bapak nak tabadon dari kini leyo laila kapano pai tak kau kamambuwe malula rupo iko kaunan nindak kabapikian nak minta cak kau si minta cawan nak singi yang hiyarimbo nak minkata rekam yang hutan buayo dari koi kau itu kato ngolakin jangan kau randang si keladi kabalayari lasanjo jangan kau ulang 2 kali menjangka bulu kuduk dan amandanganyo na Oba itu lebana yo anyola indah dirantang panjang bana mandanga kato dari bapak Odem bilang le cando sila ila kondak namu bapak jomande memutuikan tunangan ambo Yusrial siku di makan di pantai yang pasang makan katanga opa doi duit baca min bangkai horela mati baei oh bakalang tanah tasirah tanah oh pangalian bagalui sedok jotam bilang oh tataga mejanan du oh awak da olu baei oh kakirat bagolek-golek ate rumah puni basia ranggui abu puni manumbu andam dado osa uya oi oh guntiang lah baju sangkuikan di kampung dalam oh ya Allah japuk nyawaku pado coiko oh panangguangan bagolek-golek tangga rumah sinan bakato mandekan dua ngapo lekato mandeinyo onde angku dangakan mola dangakan bana jale-jale de ulana urang katana yo pulo anak kita nak kemungkin do tuane kini palang ape la badani nyonyo palape malah badaninyo cuma seketik dikatakan kok menyampang mati anak seorang mangkue tongga babel yang upik siko si buyong siko kok mati anak nan seorang ojo siapo lek kita baranak matuane awak lagae rupo iko matuane oturi ambana matuan kanda anak matuan kok nyampang mati anak awak kabalumu jalan oh katapian ketinggal rumah nagadang kondak de anak rumah kondak babuwe dong kue kondak de anak kondak coiko dong kuyo angku Oda olu awak mapa tunangan kan jo Yusrial kini kita memutuikan itu kan adat Nabi Aso mandanga kato rupo itu layo pulo kato apa wa itu bana di ola masola
Nande bilang le cando mula Pak Haji Mukhtar Yahya di bel telepon nangkato ngoko mandari yang bunyi telepon Yusrial langsung menarimu bakato Pak Haji Mukhtar Yahya onde Yusrial dangakan mola diharap Yusrial datang nang ke rumah pentiang urusan basampaikan Pentiang urusan tuma sampaikan ba itu banayo anyolai tumpak de inyo masjid Ola talata gagang telepon gadang hati bujang Yusrial mangkoknya imbau awak di Pak Haji mungkin kamambu hari barale di Onan bakato bola bujang Yusrial onde asan dangakan mola unikan toko hari kini yang bodi mbau di Pak Haji itu lekato mola si Yusrial menjawab asan di sinan kalau ba itu bang tarapapan batara mangkok kadi bali kalau co itu abang katokan lah samosan nang dalam mati Nande bilang cando si Yusrial lelaki baju narancak si baju narancak nambah pakai laki sirawai lo bakilek rupo sipatu teteleng topi lah di kapalo tapasang kaco mato rancak indak tangguang laga Yusrial nanari badaro abi rancak kureta rancak badati buni kureta mandari yang buni lonceng gadang Otari kaninyo mola nang karuma yo karuma silaila ala sarantang la pajalanan cukui katigole rantang panjang dek lamo lambe le tengah jalan kurang pawa manjua ampiang sadang dirimbole apiang kini nandek jauh sarang ampiang tibo lainyo anyo lai mangelok kureta kailaman rem dipicik mola kini de Yusrial baabana bune rem sepeda inyo tasingguang lalonceng adilutuinyo oruponyo tacangang si Yusrial nambiaso mandanga lonceng kureta laila keluar dari dalam tapi kini laila indah ado
anta kok sakit silai lama ola naik kate rumah la duduk ate kurisi tampe tangan ate meja elo sajo nambah kaji mularat balun katakana kaden bingilang candonyo kini yo mae ola duduk le bapak kajo mande sarato bujang si usrial sadang kami minum juo bakato apa bagulambe onde iyal dangakan mulai kapado hari kini oputui tunangan jo yusrial inyokan balun namo kawin yal inyoka manyambuang sekolah kato inyo tapi kan sungguh pun itu yal naniyal tetap di toko bakarajo mayusri yale mandangale kato rupo itu maalun dagang yusri alurang johari bijaksano balun bakile la bakalam bulan ko sangkap 30 yo alun balik la mangasan nati di dalam mancululu pucuk si jila jalilinte si tindi batang 2 3 kabalik gunung apa maminte ambo di balik pak itu puluh Suleman manjalo todak naik sampan turun parau pakai padoman kami nda angin bakisah nyola tahu bakato la dagang si usrial onde apa dangakan mola mapa balai Tanjuang Nur Siam go bakar namo nang kodonyo apa kadape intan barlian patui babuang timbago ko yo anak orang di batu sangka kapasa juo pagi hari apa dapet gadiang nambah tua babuang tandu ka bau mati tapi dia ambo indak ba itu bana masu itu hari badaro
Ari badaro molanyo abiju Oi bole ati mola siusri Indah tabak do memangati dolai minta permisi balik pulang iyo ke toko semalam tu Nandi racak kureta rancak nambah dati bunyi kureta nama dari yang bunyi loncengnya Alas rantang dua rantang cukik ketiga le rantang panjang le lama lambek le tengah jalan tiba sekali le masuk itu Tiba di toko nangga ngadang masuk ke dalam toko di Satu tibonyo di toko nyo imbau dagang sius Ayo nyo imbau le candonan siangasan Onde asan dangakan mola Tarik kuranji dalam lulu Sari sabatang kapanesan gak kamari Oh mola duduk masane ya dona bana di kabang Adi kabakan Yo apona nilat pado badan apona rusak pado diri O curak-curaikan bake ambo bilang bilikan bake badan sanang di dalam hati O nak suni di dalam kiro-kiro itu katonyo nasiasan O menjawab le cando sius rial Onde asan dangakan mola Indak patui asan rupo iko dosanei O dari banse abang nama bantu masan Dari menjadi tukang sapu sampai pembantu dalam toko Kini ala menjadi karanitigo masane O dikelo abang O bakalason masane Lajale jalan ko sampi asan meminta O jalan ju masan yo asane Menjawab candonan siasan onde abang dangakan mola bang Anak orang dari Pitala pulang menjalang pukul 2 Indaknya ambo jonan salah do bang salah dek reket yo bang
baru tiba mabangai ala ndak mau pandaikan main badminton ba macam caci jo maki mabang sampai ambo nyokatokan baru dirimbo le bisa orang aja kunun ko ambo manusia bang lah ambo kalahkan main badminton iko lapulo nanta jadi kondak namu ambo joinyo mabang nyo ambo baranti bakarang ajo bang Mandanga kato rupa itu menjawab bujang si Usria londe asan dan akan mula. Kalau coiko soal duduknya, kalau coiko agak kawonyo asan nanindak nambah salah dosane. Salah de upi silailai. Ba itu lebana denanyo lai ya biari baganti hari otumpak de inyo mola kini nan siasan putri tunangan Yusri al kini siasan menggantikan Latasiar kabaili mudi Obaso siasan latunangan silai Ola tahu orang di nagari Laebo orang kasadonyo ba itu bana denanyo lain Kodan den bilang dagang di sinan tumpak de inyo si Usrial pane ati ndak tabado awaknyo anyang tak jolado nanyo singgang copane patang Ba itu lebana nyolai ya biari baganti hari saja asan batunangan jolaila mama indak nyoturi langai anak naninda otak kanalai dopa
Jopa wala sabilan malange nak jopa walai yo nak limo oh masuk daerah na otuane koto la tangan oh masuklah daerah la otuane la koto la ota masuklah kakak sedih kola nombor lalimu sanang lanang kanduang kola sana mandanga Japui lataba larang jauh denari laki ni kabadulang sadulang lai pandulang ame di bangkong kadisambung sekali lai penyambung kaset nomor 5 oh tumpak diasan maso itu sajak kenala batunangan jo laila mama naninda nyoturi lai oh Jamila indak tak kenalai sarato yasin manak manjoy na residen di Bangkaolu mamarenta di Tapilawi ditinggalkan nasan di Singapura dulu kini Jamila kita sabui oh tinggal di pondok para pisang tinggal di pondok para ubi oh tumpak de inyo si Jamila bapak angin dak bakirim lai mayasi-mei oh antaba ngapa dirangan tau mana anta saki antanyo mati na kabainda mana ho barito inda mayasi-mei onde abang sendengaken mula na urang dirimbo taruh kapasaju patang-patang indak ko abang badarata siro mabang
Oh mangko indak balik pulang, kaba indak barito indak, kaba nasib bangai. Oh badan kami mabang, abang arok jo abang kabai yo mabang, tapi abang sarupo iko nak kajadi gadang. Oh anak awak do bang yo abang Odem bilang Yasim masuk itu malang tak dapat kaditulak, muju tak dapat kadirai, entah malang entahnya muju letibo malang dek Jamila. Jatuh sakit, Yasim di sinan sakit lah nak kandung kini, apa kan nyona malai dan bilang cando si Yasim. Dan etong dagangan si Yasim ko ado orang nan samo gadang jawabaknya bakato Yasim bake ibu. Apa katonyo buyang Yasim, aba awak bu, aba awak bu, itu aba Yasim bu, yo ibu. Di mana bu aba Yasim bu, Yasim taraga bu. Semua aba yo ibu, ibu. Anak di pangku ditangisi, nak kandung Yasim. Sayang ibu, nah itu bukan abak Yasim, itu rajale. Abak orang Yasim, abak waang jauh di rantau, nah iyo di kota orang Singapura, kabain dak mana barito indak Yasim. Odem bilang Yasim masuk itu badan bertambah kuriyu. Odem netong cando si Jamila, olah diube kadukun kampung anak naninda. Namu cega Yasim naninda, namu cega kabaala nasib Yosimei. Badan waang mana, jangan sampai ibu wang tinggalkan yo Yasim nyarok jawaang. Sampai gadang mana kok lai waang, sampai gadang awi katampe minta air. Dita katampe minta nasi, mana kok sakit yang rupo iko apo katenggang lena. Badan ibu yang Yasim. Yasim bertambah kuriyu, tinggal jange pamadu tulang, kok lama main bawang abak, kok lama ngalem. Main bawa ya. Kok layak bayo bayi. Hai diyu
lapatu yasim bak tamui lapatu yasim abak jangan pui yo abak onde bae di mana abak bu yatim tengah abak bu ibu tadaga semua abak bu ibu anak di pangkum tengah malam tadi mano abang yo bang nak tadaga semua bang kok laya bang duit juo bang dapat duit bakirim pulang tapi kok abang sudah mati mabang anak orang baruang balantai ke pasar sadang pukul 2 di mano bang arwah baju untai lieklah kami bang basan saro yo abang ndak ibu abang jo anak abang sedang manjo abang tinggalkan kini abang indak bakirim kabai indak barito indak mabang kaba nasib anak kandung mabang sedang jua bang anak lain dak bang kunun kok tinggal ka jua ambon dak kejadi adang do bang abang anak awak bang residen di Bangkaolu memerintah di tapi Ilangawi ditinggalkan Jamila Joyasim dolu kini rang Singapura kita sabu dibilang paman tukang sate mama akan duangnya dek siasan maalun le paman tukang sate lai gak berhasil duit di Singapura lai gak laku gale sate nanta niat hatinya mama nanta raso dikiro-kiro nak manjapui anak jo bini maalun mama maso itu ko anaknya barampe orang kadijapui ke Surabaya kapindah bana mama ke Singapura mbak itu bana pangananyo bule panganak manjapui nak manjapui anak jobini yo ke daerah Surabaya nandem bilang candonyo mama ruponyo tekanasan maso itu di bel telepon nanyolai mandari yang bunyi telepon mbak itu bana nyolai tumpak di asan masuk itu langsung lasan mambil gagang telepon halo kironyo mama mola mana lepon no mama bakato bagulambe onde asan dangakan mola mama nak pulang pika kampung pai manjapui adik waang
pai manjapui mintu waang mama kapindah bana ka Singapura sanei. O barisu mama kabarangke cuma sekete dikatokan danga de asan dikatokan dek mama pulang ke kampung indak kuasan kabakirim sanei. Mandanga katunyo mama tasiro darah di dado gumantar tulang pesandian bekatu wasan bagulambe. O mama dangakan mola tunggu ambo mama ditampe mama ado nambana dikatokan maei. O ambo manurui mama kini mandanga katole rupo itu nantar letak gagang telepon. Nambah kato inyo Hasan kini yo kapado silaila olaila dan akan bana jale ambo manamui mama nyokanduang ambo diimbau nanti mama permisi ambo sabanta olaila mandanga kato le rupo itu. Oko kato sudarun yang salah nyola turun le dari toko netanggon lagak siasan nandem bilang dagang di sinan wakil le rupo sipatu. Kata teleng topi di kapalo tapasang kacamata rancak Robinson merek sepatu Robin Hood merek topinya buat telondol lenanya pakai langsung naik ke ate oto lailah di bawahnya. Sedan kan merah mulati ayam naik sekali asan ate oto inyo naik pintu tatutui. Masih di roda bageleng masak padinya orang di benteng pupik talataklah di pamatang. Masih di roda bageleng basi kaki roda balakang tinggal toko lah silailah dituju mamak le masuk itu. Kadang bilang cendo siasan leka menyopir dari satu per kadu ojo tigo oto balarikan lah dari yang mandariang nekasi adui leka jaba kajale batu kete lebuni kasih muka datang lebuni kisau dan oto lari Allah sarantang le pajalan nan le cupik ketigo le rantang panjang le lamula ambil le tengah jalan le kain le cawu le panjang sembilan le lapuk tarampai le ditarali le lamula ambil tengah jalan tibo di toko nonai nyolai. Tetaga lah sedan di halaman nasan lah turun dari oto mamaknya turui katingke angate wa itu asano masoi alai itu di Odek lamu asan di jalan batamu jama makan onan baso bok jo mama inyo mama bakato bagulambe. O asan dangakan mola mama nak pulang pika kampung menjapui mintu waang menjapui adik-adik waang mama kapindah kamari. O kasadonyo desan o asan O menjawab cendo siasan
onde mama dangakan mola mae mambana bodi mama bari bana sekali kini jangan mama pulang ke kampung mae danga di mama dikatokan yo mae dangakan bana jale kok dapet pinta jo pintu mak kok dapet kandak badan ambo yo mae jangan mama pulang ke kampung kok kapulang mama indak baat cuma sudah kenale ambo dulu mae ambo kanikah jo laila nak lu samang toko gadang mama selesaikan ale ambo dulu baru mama pulang ke kampung mambana ma oh ambo dek mama oh mae mandang ale kato rupo itu berang hati mama ndak tabado paniati marentak mama leka di sini nonde sendang akan mula waang nan ninda manusia nak minta cak si minta cawan nak singi yang anginya rimbuan nak minkata kambing hutan buayo dari hidup waang nan cow itu bana demo laki ni danga di waang jale waang nan ninda kabapikir oco itu bansek bini yang tinggalkan mayuang di pondok di ladang urang tinggalkan di pondok para pisang urang tinggalkan kini waang kababini baru mayuang kamano pai utak waang mayuang kamano lapai panganawa ang coitu bana den anyolai indak disangkuang rupoiko coitu bana katoinyo detantu diwaang kini nanambo tak bisa agakkan pulang ke kampung mula kini kapan paralu dembao oh Jamila pikamari tangguang rasaikan lah diwaang yuang oh mandanga lekato rupo itu oh mama dangakan mola jangan mak sabui ka Jamila oh baso ambo kakawin jo laila mambana ambo di mama yo mae tapi kok tak namu ama manunggu mae iko pakirim ambo ka Jamila $100 mbok kirimkan mae $100 mbok kirimkan kau untuk upi si Jamila duo joyasim anak kandung nyambi lo $100 lai oh mama dangakan mola iko di mama $100 pulo mae oh malie kepeng $100 dia gia di kamanakan malie kepeng tampakku oh tumpak di mama masu itu patah siku mama siasan kondiasan dangakan mola kalau la coiko angka mama nae langsungkanlah kawin jo laila indak ka mama sabui dona ka Jamila anak Jawa dem pandai baranang podong kakinyo dek buayo oh katatap asan dinan sanang mama manangguang resikonyo senei
Janganlah sanaragu bana itu bana masu itu besok pagi mama kabarang angke menuju ka ala Surabaya di Nah lalalo mama semalam tu hari pagi nang kadibilang jago lalo mama lah mandi sudah sembayang sudah minum minyo mama akai laki baju nan elok sirawa elok nambah pakai Odem bilang mama di sinan no langsung barang ke kapal Labuan di Palabuhan kapa masuk itu menunggu yo kapa kabarangke menuju ke Surabaya. Odem bilang mama di sinan mama tagak menunggu kapa kabalanga ye meninggalkan kota Sim. Ingapure kalamu antaronyo ola babuni sarine kan apa sekali raso babuni naik pasisi kapa gadang nama mak la naik pulau dua kali raso babuni dibongkar sawun gadang dibuka tali si pandare tiga kali kapa babuni baganggang kapa dari anggare o kapa menuju kalawitan maalun kapa nanggadang lape dari perbatasan diopor sekali lari kapa nambanda babanda silawitan mangguluang kasudialuan buni menyasa di pambare bagenggong kambuni taliana berabab kambuni tali sawai dari yang mandari yang tadi alui itu kancang lari kapa indah tabilang pulau tinggal nan indah tabilang pulau datang kok sentano dan pandai kama ngecek batangka susu jo kamu di kecek susu anak tinggal kecek kamu di nyona tinggal itu kancang lari kapa abi hari baganti malam adola pado satu hari marape kapang di Suralabang ayah ola turun pasisi kapa nama mak la turun pulau
Onyo tinggalkan cando palabuhan tarui karuma masoi itu. Dek lamo lambek di jalan orang pau manjuan piang sadang dirimbo pagi hari dek jauh basarang ampiang tibo di rumah nyolai. Oh tumpak di mama maso itu lasanang hati nan di dalam. Oh lah batamu mama jo anaknya jo orang rumah batamu pulo. Oh baure laraso kiro-kiro nambah antimun dape ambun nan copadi ketek di siang. Indak tabado senang hati nambak mandi di anak sungai. Oh ditinggalkan yo mama yo da olu sarato anak mama jo bininyo. Onan balam turanggo ate tanggo babuni murayate pintu balam ta'azim curi toko. Dia liela Ka'bah tantang itu walie kaupi si Jamila. Onan ma'alun dagang Jamila awak batambah sansayu. Ona manaka untuk makan kapa ube anak dicari juo. Oh Yasim batambah oh kurui juo ma'ei anak batambah kuriyo tinggal jange pamalui tulang. Apo katonyo buyong Yasim, apo katonyo anak kandung aba awak bu, aba awak bu. Oh di mana bu aba Yasim oh ibu, oh ibu. Oh anak lai di ubek juo dibawa anak kadukun anak nanindak namua. Oh kacegak lai lah bagian kemanu ang lena. Oh ka ibu be yo Yasim oh Yasim. Onanden bilang cendonyo kini kok kadibawa angka dokter mana oh bakep yang ibu ndak ado man nak jo apo Yasim. Oh kakak dokter mana oh dek lamo pikir bapikir cuma do kulambu nan sepasang. Oh kadang bilang cendonyo si Jamila. Oh dijual kulambu sepasang ko mana kapau bewa untuk ka dokter Yasim. Oh diambil kulambu tadi dibawa cendonyo molakini kamano kulambu dibawonyo. Oh kapasaloha dijualanyo yo
Oku lambuti hingga kepeng dak ape dibawa kepeng balik ulang mana onde manangi Pi Jamilana olai dapet kepeng nak kandung dibawa anak ka dokter lah bagian olah dibawa anak ke dokter anak bertambah sansayu lama anak masuk itu tak kulai kaki anak badan bilang cendonyo kini anak badu kuang juo kini dek lamo lambek di jalan tibo di dokter masuk itu di pareso cando siasim mbak itu bana nyolai olah di pareso diangku dokter hilang doa pak dokter jalan darah memang kan lancar ndak ado anak nesaki mangadek badan kuriyu nande bilang dagangnya dokter batanyo bake Jamila onde ibu dangakan mola buai bari luri ambo batanyo bari banambo mangecek dengan ibu berang jo ambo bapaknyo buai di mano kini yo ibu menjawab upi si Jamila ongku dokter dangakan mola kalau bapaknya ongku dokter tanyo bapaknya jauh dari siko mangkue bapaknya iyo di Singapura mangkue kabainda barito indah mangku dokter dari dahulu marantau sampai kini ndak babalik mangku dokter sinan menjawab dokter kini ibu dangakan mula dang ada ibu jale-jale jangan ibu salah tarimo mabu ibu anak ibu tado sakit do buai ndak ado jalan darah lancar kasadonyo cuma seketek dikatokan mabuai anakku sakit bukan sembarang sakit taraga buai di bapaknya mabuai ibu tapi ya sahabatamu ya simko jo bapaknya agak kali minit saja anakku sehat sendirian yo ibu cuma seketek bu dikatakan kalau ndak batamu anakku jo bapaknya bu Allahu alam anak ibu mabu yo ibu mandang kato apa dokter anak didukung dibawa pulang menangis sepanjang jalan onde Yasim sayang jo ibuna ndak batamu jo bapak anak Allahu alam wa anak jangan ibu Yasim lena
tinggalkan Yasin kamano haya kadicarina bakep yang sarimin mana kamano apa kaditurui Yasin jangan ibuna wa tinggalkan Yasin yang nak dibawa ke pondok para pisang bagian tiba di pondok para pisang anak disinan ditidurkan dirau anak ojo imatu Yasin kamano abak lena kadicari Yasin kodrak batamu anjo abang mana Allahu alam wa hidui Yasin jangan ibu ang tinggalkan mana rojo ang lena kabayo la Yasin oh menangi lecando si Jamila dan bilang dagang di sinan menangi jo anak kandung iyo di pondok lah bagian olah para lapisang ampion para nanjo pengasan ketigo jo ayaji jajak tampak yo bangai baun mangasan tubuh kamano bangai kadicari yo abangai pulang labang pulang indah ibu abang Joana abang abang Joya Kasim pulang lah bangai pulang bangai pulang bangai ande bangai kematian awak mabang abangai Odem bilang cando si Jamila takana bana demola maso itu ado mama wabak waang mana iyo kaninyo di Singapura banamu mula kini si Abdurang mama kanduangang yona oh mama ayah mama oh Yasin oh biar diturui nak mama dulu tuang le pulang mama wang na ba itu bang na olah si jalami
nande bilang le cando de melanyolai barangke upi si Jamila oka dituju le rumah mama kini oh anak didukung dek Jamila tak kulai kaki anak berjalan inyo masuk itu berjalan talita kata lita letai nambak kacang memanjik junjuang kata lita lalai rupo anggang manjalang gunung Lasa rantang ladu rantang cukwi katigo le rantang panjang nama alun dagang si Jamila kapal lupu di gara alam di pancuang kalam diantak karaso indah di tanah alam baroyak bumi pijakan Onandem bilang dagang di sinan dek lamu lambek tengah jalan Otibo di rumah mama inyo iyo kadibilang batamu jo mama kini basalam cando jo mama jo mintu basalam pulo jo anak mama basalam pulo indak nan lain nan ditanyo Onde mama dan akan mula nak urang juo dari pulau ke pasar sadang pukul 2 pabilo mama dari rantau yo ma elai kok batamu abang Hasan abang ambo yo ma elai kok batamu abang Hasan yo mama menjawab lecando mula mama kandung Jamila dan akan mula ko Hasan lai batamu batamu inyo di Singapura kan inyo lai memang bakirim la Jamila iko kepeng nyo kirimkan $100 nyo kirimkan Jamila tarimo lapa kirim dari rantau itu bana denanyo lai kepeng nyo ambil di Jamila sudah diambil di kini kabakato mama dan akan mola dan adi mama jale ma ayana ambunan sadang sakit ma nambah namo si buyong Yasim ma sakit bukan sembarang sakit yo ma sakit ko marindu ka bapaknyo ma kambo bawa anak ke dokter ma oba itu katonyo kini cuma di dokter mulakanyo bilang anakku indah ado sakit jalan darah memang kan lancar jadi badannya indah nan sakit karindu kabaknyo cuma seketik mak dikatokan mak kondak batamu Yasim jawabaknyo mak Allah alam anak amboyo ma tapi kok batamu Yasim jo bapaknyo agak kali 5 menit saja anak ko sehat sendirian itu katonyo angku dong otor cuma seketik dikatokan pabilo mama ke Singapura ma bao manompang yo ma
O badan kami nak batamu yang asim. Ojo abaknyo mama, oh mama Menjawab mama bagulambe ko amboyo kabarangke mola Jamila ka Singapura menjapui anak-anak kambo bawo ka Singapura membawa mintuo Jamila ka Singapura kami yo barangke besok barangke badan kami. Oh tapi Jamila jangan ikut pulo kan kepe yang lain nyo kirimkan balanjokan lain nyo kirimkan mendanga kato mama kini. Odem bilang dagang di sini no mama dangakan mola karena dia bokep yang banyak anak bo sakit rupo iko yo onyo ambil kep yang $100 nyo bagi 25 orang barampe cando anak mama nyo agi 25 orang takajui cando nyo mama. Oh Jamila dangakan mola mangako bagi-bagi kepeng iko ambil dekau kabalanjo. Menjawab sinan si Jamila mato pada reda-reda onde mama. Indak paguno kepeng banyak doma biambo bagi kepeng iko ma kondak namu mama mabawa ke Singapura mama yo mama dia nak mati. Oh anak ambo ma oh mama oh biar nak sansai badan kami. Oh menangi Jamila karena anak dirauh ditangisi ndak ibu dosimei. Oh mama kaya asim nasim. Oh indah amu mama membawa ke Singapura tampan kamati yosimei. Oh anak ibu oh yasin oh yasimei. Oh malie oh Jamila manangi jo anaknyo ibu mintuo jo mamako. Oh bakato candonyo mama oh Jamila dangakan mola cuma seketik Jamila dikatokan. Kok nyampang kau upai ke Singapura kok batamu. Oh buruk jo baik lah Jamila. Jangan mau pe pado mama oh Jamila. Kok menjawab upi si Jamila. Kok nyampang ambo kopai kok basuo buruk jo elo ambo naninda doma kamau pe ma. Kok nyampang batamu yasim jo bapaknyo. Kok nyusi ambo balik pulang babali ambo balik mak ke Surabaya ma indak mau pe opa do mama Indak kamau pe doma bake mama ba itu bana denanyo lain. Hari badaro yo abiju indak dirantang panjang bana. Kok batamu buruk jo baik jan mau pe la Jamila. Oh bake mama
kalawio Jamila nang kapai basiap-siap lah Jamila. O japui lah barang nang kadibao kami menunggu kadisiko malam beko disiko Jamila lalo lana O disiko Jamila lalu ba itu bananyo lai ari badaro yo abiju o indak dirantang le panjang bana rundiang sudah kato selesai o Jamila balik ke pondok para pingisang kamambau o nangka di bau di Orang mila balai rampungasan Orang mide anak kayutan nganam Sadang nang seroba tinggalkan masuk ke kaset nang kanamai O anta kalantai anta tidak anta kabamban mudoju anta kasampai anta indah anta sainggo jalan jum O babilang balik mola kini si Jamila sedang jo mama batinggakan O mama bakato bagulambe Jamila dangakan mola tarwi Jamila balik ke pondok O ambillah barang nangka dibau mandanga kato rupo itu senang hati upi Jamila babalik bake kanak kanduang onde nak kanduang Yasim O sayang ibu lena kabatamu anjo abak mana barang ke awak ke Singapura yo Yasim
mari kita balik ke pondok badukuang anak babali baitu bana si Jamila bajalan dagang Jamila tadi babalik lagi ke pondok co itu bana dan nyolai ialah sarantang le dua rantang cukui ketiga le rantang panjang dek lamo lambek le tengah jalan tiba di pondok para pisang Odem bilang le cando si Jamila Odi bongka ubi kasadonyo mudo sakete bongka juo batabang pisang maso itu biaga mudo sakete ditabang abi pisang dek Jamila Odi jua candonyo pisang baitu bana denanyo lai kadem bilang dagang di sinan ndak dirantang panjang bana pokok pinggan ojo gale nyotompangkan urang sabala baitu bana denanyo lai o cuma si Yasim kamanangi apo katonyo buyang Yasim kana dosiku kucing balang onde ibu oh ibu awak bawa kucing balang awak bu kok ditinggalkan kucing di pondok bu yo siapa si balang tinggal bu siapa magi makan bu ibu kamati balang tinggal di pondok yo bu ibu menjawab sinan si Jamilah nak kandung Yasim sayang ibu nak usah si balang Yasim baona kok nyampang balang di bawah kok malompek balang masuk lawi nak kamati juo balang Yasim nak biar ditompangkan balang ke rumah sabalah Yasim Yasim manangi Yasim masuk itu onde balang kabatompangkan ke rumah orang baitu bananyo anyolai apo katonyo buyo Yasim balang elo tinggal jauh orang balang musa balang banyak parangai lang Yasim mencari abak yolang yo balang kok nyampang dak diterima kami dia abak dirantau orang kok ndak nyoterimo kami dia abak tentu kami babalik kemari yo balang siapa ke kami temui yo lang kok indah si balang kucing Yasim balang tinggalan balang di sikola balang elo balang di sini ko yolang jangan alang banyak parangai Yasim mencari abak yolang cuy itu wana molakini balang ditompangkan di rumah orang selamat tinggal balang dulu kami bareng ke oleh pai cari abah orang
urang cando si Jamilah Odi dukuang anak babali tarui ka rumah mama ini Otarui ka rumah mama kini padona malam samalam tu lalo inyo di rumah mama Onan siasim lalo lo kini lalo jomande samalam tu padona malam o samalam tu lalo la inyo le jam 10 Baru tak kalau le jam 1 di Malowati le tak karusu nasi badan balun le tantu lalu sakalo hari la siang ayam bakuku menjago kena nambah kuku uninyo ayam nambah pico uninyo murai di dalam mati le sangat dandam do kampung badan le kabacarai hari pagi nyola mandi sudah sumbayang sudah minum nyola makan bersama-sama Oh sudah makan hati lah sanang lah barangke le cando kapala buan anak mama barampe urang 100 Jamila Josi Yasim Oh Yasim badukung masu itu onde Yasim sayang jo ibu nak kabatamu Yasim jo ayah langsung manuju di kapala buan Oh nandek lamo lambe di jalan tiba di pelabuhan masuk itu Olah tagak di tepi anggar memandang ke dalam lawi tempat ombak bidiang tempat pulau ponggok timonggo ati batambah memang juga di bawah tidur mair yang matonan indak namulah halo di Kamamandang kadalau rimbuan nak siamang bagapayan tersalu hati kanan ibu katulang raso bagajayan kadang bilang dagang di sini ndak kalamu dan nantaronyo laba buni sarine kapang nan sakali raso babuni yola naik pasisi kapal naik mintuo dengan mama sarato anak anyolai konan Jamila la naik pulo o anak didukuang naik kapal O 2 kali yo kapa kababuni dibongkar sawu nang gadang dibuka tali si pandare 3 kali kapa kababuni baputa oleh net abadiang baliang babelo kapa kalawitan maalun kapa nang gadang Odi opor sekali lari kapak banda babanda silawitan manggulung yo kasudi aluan buni manyasa di pambare de bagenggong de buni tali anak de baraba pakam buni tali sawayo dari yang mandari tali alu ico itu kancang lari kapak
Yo indah tak bilang pulau tinggal Naninda tak etong pulau datang ke Santano Pandai mangece batangka Susu yo kamu di kece susu Susu tinggal kece kamu di nyona tinggal ceritu Kancang dari kapal Kurang pau jual ampiang Sadang dirimbo pagi hari Dek jauh basarang ampiang Otibo di Singapura Nyolai merape kapak katapi Sawa jatuh pandare laki O turun pasisi kapagadang O mama la turun jemintu anak mair yang masuk itu O Yasin O badukuang Jomande O satu turun ninyo dari kapal Kato Yasin bake ibu Aba acimbu Aba Yasin buei Yo ibu buei Sabantalai batamu wa ang jawabana itu katonyo maumbu anak Otarikan mama kabarangke kamano mama manuju Iyo katoko nonai hei Odek lamo lambe tengah jalan Tibo di toko nonai La batamu samo jo nona Batamu jo anak mama Ba itu bana nyolai Jo Jamila wasalam pulo nonai Onan mama bakato bake nona Onde nona dangakan mola Dangakan bana jale-jale Golong bagolong non Tali tigo bagolong sampai kailaman Tolong lapaman sakaliko O jaso naninda bailangkan Iko labini nan siasan O bini kamanakan kontanambo Iko anaknya buyang Yasin Dan adek nona dikatakan Tolong pakai si Jamila Pandailah nona tentang iko O nambeko diletakkan katingke ate baru bimbau nan siasan nak batamu asan jo anaknyo ba itu bana katoinyo ruponyo sama so itu O tumpak dek nona ihe kanamonyo kalau pilagam yo paman kababelo katuko di dalam padi Kalau cuy itu nangka elok Lasamo sanang dalam hati Di bawah Jamila katingke angate Sarato Yasin Ola anak lakan duang O satu tibo di tingke ate O dia gie pakaian si Jamila O laki baju gabaya pendek Baserong jokain panjang alui Ragi maler yang kacang goreng Nambatang si balik si balintang si tindi batang dua tiga babuwe sanggu gadang-gadang mari hebat jonjang tangkai bungo
Oh dipakai lebada nonai ba itu bana dena nyolai dipinjamkan barang perhiasan. Oh agiekanlah cincin dengan galang, diagie subang dengan rantai, diagie selop nyona ranca. Ona yasim kadipakai pulo dibalikan baju nanelo sirawa elo babalikan Ola sudah Jamila kamamakai sarato yasim anak kandung dak tanggung laga maso itu. Onande bilang cando Jamila disiko asan Jamila kaditunggu kami kabawa kasadonyo Oh Jamila tinggal dia teloteng ba itu bana nyolai yo ditingke atele batinggakan kurang lah turun le kasadonyo mama mana lepon maso itu kadi telepon nan siasan mandari yang bunyi telepon oh langsung siasan manarimu oh mama bakato bagulambe onde asan dangakan ulah Mama lah pulang dari kampung diharap asan datang kemari Ota dagak bana mintu uang semua asan masan Oh indak kota kanasan dia di ang masan ya di ang latibo kadisiko Odanga dia sandi katokan o ditingke ate waang o dinantikan masan diwasan tasiro darah di dado gumantar tulang pasandian napo pangananan siasan o kok manompang ria Ojo galombang itu panganan siang asan Lata-lata gagang telepon ba itu bana dena nyolai ndak dirantang panjang bana bakatole cando nan siasan Iyo kapado si Laila, oh Laila, oh tunggu sabanta, mama lah pulang dari kampung. Oh mama lah pulang dari kampung itu katonyo masuk itu. Oh ambotamui mama sabanta ba itu bana denanyo lai manurui si Laila indak kanyo bau ambo nanindak lamo do Laila oh Laila Oh kadem bilang candonyo kini kita tinggalkan mola kini yonan siasan to bilang mama maso itu mama menunggu di toko nonai Oba itu yo bana maso itu madem bilang cando mama menunggu la putih mato mama de mancadi nanasan balun juo tibo Nandem bilang candonyo mama la tagak acek mama dibueknyo ba itu bana masu itu oh indak kalamu antaronyo basiu buni sedan merah
O maluncu sedan kaila mantoko oto barantiasan turun inyo turun natila sanang maalunasan nanyolai inyo tarwi katingke ate namba jalan nasan bagulambe nanala sarantang dugo rantang cukui katigo rantang panjang nandem bilang asan bajalan bakecui ni sipatu itu bana nanyolai maniye naman di kini janjang kate ba itu bana masu itu nan maning ke janjang kate ba itu bana nyolai onan dem bilang candonyo si Jamila mandanga kecui sipatu tasiro darah di dado gumantar tulang pasandian mungkin itu ayah onyonan datang mayasi moyasi kabatamuna waang joyasim kajo ayah mana o kacega juo na ibu mana ona o yasime dek lamoyo lambe mola kini tengah jalan tibo asan di tingke ate satu tibo di tingke ate kironyo Jamila sedang duduk sarato yasin oh anak kandung maalun nasan kadisinan paneati nan tak tabado indah tabado paneati oh Jamila dan akan mola kau nanindak pi manusia nak mincacak si mincaca wanak singiang nyarimbo anak mikatak kau kambing hutan buayo darik kau idik kau indak seizin ambo kau datang kamari yo pi kamano payu tak kau mandanga kato abang inyonde abang dan akan mola yo bang jangan berang yo bang oh abang jo awak mabang anak awak lajak lesaki bang oh kato doktor yo abang kondak batamu yasim jo abang Allahu alam yo bang oh anak ambo yo bang kondak de anak yo bang ondak kamari do bang jangan berang abang ke kami bang onde yasin sayang jo ibu lena oh ikonan ayah kandung bang mana oh ikonan bapak kandung yasin mana oh yasin oh ikonan ayah lena oh kontan waang oh yasin nandem bilang cando siasan batamba pane masu itu nyotapu cando si Jamila o maliye ibu kane tapu nyorangui kini mula bapak dari balakang basi gayu yasim kak pinggang bapak onde abah oba oh, jangan ibu abah tangani bae jangan ibu oh abah tapu bae bola bak kapado yasim oba oh abah basi gayu yasim kapinggang bapak mali ande kane tangangan mamaki yasim
onan diate Oh Jamilah dangakan mola kau nanindak kabapikir oh manangi asim maso itu onde aba ibu na jangan bak tangani bae oh maalun ya sim sadang saki basi gayu kapinggang aba malang tak dape kaditula muju tak dape kadirai olah malang tibo dia sim ba abana kamalang anak takut capai kaki asim onang kajanjang olah pela tangan dari pinggang baguliang anak ke bawah baguliang guliang oh yasim turun janjang lah bagian tigo balik buah anak janjang lah bagian otal jatuh layak sim masuk itu wari badaro abiju tapaki upi si Jamila onde yasimna oh sayang jo ibu lena sampai hati abak kawang mayasim oh sampai hati abak kawang mana nyolantihangan waang kabawa mayasim oh yasim oh dikaja anak di Jamila dikaja anak kabawa lah bagian oh tibo dibawa masuk itu tigo bale buah anak janjang baguliang-guliang yasim kabawa oh anak dikaja tibo dibawa pinsan si yasim oh masuk itu indak tahu di diri lai manangi upi Jamila onde yasim sampai hati ya bak kawang mayasim oh jangan disiko ang mati mana oh jangan disiko ang mati oh yasim oh dari kampung awak kemari di Singapura maningganyo yasim ibunda rila dona ibunda rila yo yasim oh jangan mati wang dirantau yo yasim anak nanindak babu nilai yasan lalari masuk itu nyokalong kai sajo anak kandung oh sampai hati yasan kanak pane hati mama ndak tabado onde asan dangakan mula waang nanindak yuang kabautak waang nanindak kabapikir dangakan bana di waang lesane jale-jale kok lalu babak nang kini tunggu di waang babak nang kaduo sane nanati den nanindak kana musanang asan lalari yo masu itu o naik ke sedan nyo nang kete oto barangke masu itu basi kake roda dibueknya cuy itu banasan o mambau oto
mali laku siasan ibu la candono naihe maalun le candono naihe onyo telepon dokter pribadinyo Ondengku dokter datang kemari gak sabanta ado kejadian di tampe ambu anak ketek nan sadang pingsan jatuh di ate janjang 3 balen ba itu bana ada nanyo lai maalun dokter pribadi capek lah tibo masuk itu Kadi bilang dagang di sinan indak dirantang le panjang bana indak kalamu dan antaronyo oti bolai nyo dokter tadi di pareso cando siasim sudah di pareso lah dia geube de untung takadialah oh sadar di sinan Oh buyang Yasim lah tanpa ibu masuk itu lah nyocali ibu dek Yasim Yasim mencali ke ibunya ibu memandang anak kandung anak di pangku Dek Jamila lah indah jadi Oh Yasim mati dona lah hidup wang wabali ma Yasim Oh Yasim Oh menangi Yasim ke ibunya Oh ibu mari awak pulang ke kampung bu Oh Yasim dak niyo abak lebu abak jahe bu abak jahe bu abak jahe bu awanan niyo abak do bu awak pulang ke Surabaya pulang ke pondok buai para pisang bu awak tamu ibu si balang awak buai awak tamu balik balang awak buau awak dan iyo abak lebu abak jahe buai abak wak jahe buai bu Ba itu bana dena nyolai indak dirantang panjang bana anak Oh dibao masuk itu dimandikan besi buyang Yasim Oh ba itu bana nyolai Yasim mana Ayo ibunya Oh aye matole kabadarai Palupu digara alam dipancuang kalam diantakan raso indah di tanah alam baroyak bumi nyopi ijakan Onde ibu awak balik ke Surabaya Awak nak niyo abak dobu Oh ibu mamaki Yasim masuk itu meminta abang Ali Olah kasura labang ayah
sedang indah ruang tak babungo oh ibu kunun ko anak kayu jati yo ibu ande buwe sadang abak kanduang leta ibu oh ibu kunun ko urang di nagari oh ibu oh mari bali awak ke pondok bu awak tamu isi kucing balang bu oh diumbu anak babali ba itu bana nyolai oh iyo juo lekato doktor 5 menit saja batamu jawabannya anak ko cegak sendirian tumpak de inyo mulakin ibu yang yasim olah lama minum jo mangakan sanang hati oh pi jamilai onan dem bilang le cando mama kandung o bakato le cando bake nona onde nona dangakan mola awak mambuwe le nona sandiwara kurang ajaban siasan itu nona ona ninyo kanika mola kini patang kami malam Jumat inyo kanika jo laila yo anak Pak Haji Mukhtar Yahya Rangkayo kota Singapura odana di nona jale sawakatu inyo kanika ambo antakan Jamila nang kasinan tolong pakai ladek nona oh agi pakaian nanggak rancak ba itu bana lekato inyo menjawab nona bagulambe oh paman dangakan mola kalau co itu paman tak rapapan ditara mangko ka di Bali kalau co itu yo paman dikatokan lasamo yo sanang dalam hati oh nande bilang candonyo mama nande neton candonyo mama lekana monyo dijagai bana onan siasan pabilo nyo kanika kironyo iyo patang kami malam Jumat di sini nikah kanyo langsung kan iyo jauh pi sila ilai o ado lapado maso itu maalun le cando nona ye bakato bake Jamila dangakan mola o diagi baju nanelo o gabaya pendek nambagi warna kaniyo bungo taruang onyo agi molanyo salangkan barang pariasan odamba itu bananyo lai baserong jo kain panjang alui
Lapakai barang pariasan, takile cincin nan di jari, mampe lontin nan di dado, tagayu subang di talingo. O galang bapakai mula suok kidas, lop lake tas diambi. O nyuagi cie kue roda pespa, onde Jamila dan akan mola agiakan kue ko kapanganten Jamila. O indah tangguang laga Jamila, lah diambil kue masuk itu. Bakato Jamila bagulambe onde yasim, dangakan mola mayasim. Sanang lah yasim tinggal jo mama, o ibu mencali. O ayah yasim mana ayah kekawin malam kini mana. O iyo jauh pi silai la mana sanang sana. O yasim di rumah mana ibu mali. O ayah yasim na ayah kakawin malam kini mana. Menjawab yasim masuk itu, awak nani wabak dobu, awak nani wabak dobu. Pailah ibu mali abak bu ibu. Bajalan nyola tumpak de upi si Jamila, bajalan di tengah malam. O mama mangiriang dari jauh, nyo ada bilang candonyo mama, nyo bawa juo ladiang sabua. Kok nyampang nyo pagarakan Jamila di urang tengah jalan, biar dalam buik jo ladiang koe. O nyo calik jauh mula si Jamila. Bajalan dagang Jamila menuju rumah Lasilaila, menuju rumah pengantin baru, ba itu bana dan nyolai. Lasa rantang lubo rantang cukui tigo le rantang panjang, dek lamu lambek le tengah jalan. Nala tibo di rumah Lasilaila, di rumah Pak Haji Mukhtar Yahya Rangkayo kota Singapura. Olah rami orang masuk itu, o tumpak de upi si Jamila. Bakato Jamila karang banyak, mana orang banyak mula kini iko dusana Abang Hasan. O dari kampung nak malie abang, kakak nikah orang banyak. O nandem bilang orang nak banyak de dusana asan bana dari kampung tentu orang agi lalu masuk itu. O membawa kue kana monyo langsung ke dalam si Jamila. O langsung ke tampe pengantin baru. O ruponyo Hasan sedang basanding. Ojo Laila iyo rapulai yo nak dangaro. Tumpak di Hasan masuk itu, tampak laupi si Jamila membawa kue masuk itu. Paniati ndak tabado kamari yuo kurang ajaban apa janang ko ndak disangko kacoiko. O nande bilang candonyo si Jamila, bakato kabake anak daro. Onden pengantin dangakan mola iko dusana abang. O dari kampung nyoagiakan kue kalaila
O tagak laila mambiknyo O satu tagak cando nak daro Kue nyo ambik de nak daro Nyo letakkan dakik lamari Bajalan nak daro maso itu Satu bajalan nak daro O Jamila duduk O dakik abang Duduk Jamila dake abang aye mato badarai-darai bakato Jamila karang banyak orang banyak dan akan melarang banyak iko ambo bukan dosana abang Hasan dari kampung Ambola do bini O abang Hasan marang banyak Abaranak seorang laki-laki Bernama si Boyong Yasim Anak ko sakit nan di kampung Sakit teragak jo abaknyo Kondak batamu anak jo bapaknyo marang banyak Allahu alam O anak ambo orang banyak O dapik batamu abang jo anak nyo lantiangkan anak ambo nang kabawa tigo balik anak janjang anak ambo baguliang-guliang Yasim kabawa sampai hati yo bang oh abang jo awak oh bang Oh sampai hati abang jo kami mah bang jo abang Oh nande bilang orang nambahnya hari badaro malanyo abi juo indak dirantang panjang bana Oh bakato orang nambahnya babisi nyo samoinyo apole kato masu itu Indak dusana Hasan do datang dari kampung Bininyo mula kironyo Allah babini Hasan kironyo Allah babini Hasan kironyo Cuy itu bana denanyo lai Ola rebui orang nambahnya Lakate kabaru orang kini Orang bakal lebui maso itu Jamila tagak dari tempat duduknya Apo pangana si Jamila Pado denagiakan kue ko bake orang Dia den bau kue balik pulang Kadape Yasim memakannya Onyo sembah kue sambil lari Cuy tuananyo lai Olanya sembah la kue dek Jamila Jamila lari le masuk itu batamu jo mama le di nalangan Tabakato upi Jamila la rebui ma orang di sini ninyo bagage balik pulang tarik ke rumah nonai heng Kita tinggalkan Jamila jo mama nyoto bilang cando silaila paneati ndak tabado Berang hati ndak tabado Apole kato silaila Onde Hasan akan mula panipu gadang le mula Waang ramaliang gadang le mula Waang naninda manusia Nak mincaca si mincaca Wanak singhiyang Waang langiyang rimbo Wanak minkata Waang kambiang hutan buwayo dari lai di Waang Angkatokan Waang tak babini kironyo Waang labarana masane Waden tak anda Waang lai Waden tak suko Waang lai dosane Opu kini barangke Waang dari siko desane Waden tak niyo Waang lai O buka sekalian pakai marapulai Coy itu katonyo kini Onan maalun cendo siasan O malu bana Kau orang banyaklah bagian dibuka Pakaian marapulai Tinggal pakaian biasa saja O barangke Hasan dari sinan Keluar dari tempat alik rami Bakato orang banyak
dikecekkan nyoy tak babi ni kiroe labarana mula kironyo. Ba itu kata orang nambahnya asan barangke dari sinan tengah malam. Oba jalan kaki Oden tinggalkan cando siasan dibilang le cando Pak Haji Mukhtar Yaya. Nyo imbau pareman baduo orang o pareman dang akan mola japu ila bujang si usrigiyal. O untung pajako banako mawakajan la pareman O maalun pareman baduo orang nyo japui cando Yusrial iyo katoko masu itu. Oke dem bilang bujang Yusrial ibu hati ndak tabado. O hari malam mato tak mau lalu orang kanikah malam kini. Iyo siasan jo laila awak kamalape awo sajo sadang. Oba pikir juo nyotokok pintu di pareman dari luar. Abang iyal dangak dia abang iyal jale Pak Haji menyuruh maimbau abang kakawin malam kini yo jauh pi silai. Pane hatinya ndak tabado apole kato si Yusriel jangan waang mengecek juo. Jangan waang memanekan suasana inyo kakawin malam kini yo jo asan tu ambo pulo nang kaimbau ko dem bae wandu la dia ko le panetin nang macu itu katanya. Mandanga kato rupo itu le tantu mola dia abang dangakan bang jale siasan kiroe nyo babini labarana pulo bang bininyo tibo dari kampung. Kini abang nyo suruh o datang kasinan abang kanika malam kini. Iyo jauh pi silaila Pak Haji wa anak namanyuruh itu katonyo. O paremanko
dulang lai panulang ame marolan abuang kadi sambuang sekali lai masuk kakak set nang yo anta kalantai anta tidak anta kabamban mudoju o anta kasampai anta indah utang dek tukang bau sawonyoy Ramila balai rampungasan nami de anak Tanjung Wali sadang nan sero tadi batinggakan kini disambuang Pulau Bali Odem bilang le Bali dagang Yusriel O mandanga kato pareman luponyo la dilakean baju naranca sirawa elo nambah pakai Ola tapasang sipatu maso itu maalun le cando anyolai O nandi kunci toko manyolai diraca kureta ranca badati uni kureta mendaring bunyi lonceng gadang kadang hati ndak tabado dan bilang dagang di sini na orang sungai barame tiok mandi baranang juo di malo badan kacame kok barang awak kapulang juo nyoy Olah modek lambe tengah jalan tibo di rumah Pak Haji Mukhtar Yaya Rangkayo kota Singapura Onanale nan sadang ramiju kini latibo si Yusriel Olah naik kate rumah nala dudu ate kurisi Olah rami urang malie rapulai banana bara baru tibo O malie urang kayu Yusriel urang Tagalak kasadonyo ba kok menjadi galak urang lahiran bujang si Yusriel Odem bilang dagang Yusriel malie kini kasih patu kironyo patu bana urang Tagalak pasang sipatu nanta Bali Onyo balian sipatu lambe-lambe ba itu bana dan mola nyolai Indak dirantang panjang bana patui maengkang jalan den tadi sipatu bana nanta Bali de arok awak kababini Onan ba bilang cendonyo kini kadinikahkan samalam tu O diambil mului si Laila dibaco katubanika ijab jatuh kabur di Jawa O kawin Laila jo Yusriel olah pulang Pinang O katampu'nyo Siriela pulang kagagangnya lah dibaco doa selamat O selamat menampu hidup baru Mau panjang rezeki murah Nambahlah ditulah ala Kok mati dalam baiman Itulah kini doa orang nan sia-sia Antaro Laila jo Yusriel Nan ba'au jo tabiang Mola kironyo O alik selesai orang pulang Kita babalik kasiasan Ditinggalkan nupi Laila Mola sudah kawin Iyo jo bujang si Yusriel
Denetong cando siasan bajalan kaki lesa malam tu kabajalan manaku sajo kamano aduk leampu kaki nang kasinan yu baturuyan nang bajalan tak maengong-engong bajalan indak mencalik-calik oruponyo molakini tasorong nyo kamalaya O masuk karimbo kamalaya tibo di sinan masuk itu O tapasuk kama motong gata hidup di dalam rimbo gadang Ba itu lebanan siasan indak tabado mamangati pinjai cino bajaikan Ambil pajai saku baju lakini mangkok bayo kan janji jo Jamila nanda oh duwe Oh ditinggalkan nasanda olu sedang memotong gata di Malang Otolie balik si Jamila duo jo Yasim maso itu Yasim bertambah gapuk yu badan bertambah orang cak yu maalun Yasim sudah sakit agak namu salero makan Oh tapi Yasim kalau dibilang nak minta pulang ke Surabaya tapi dek nona ihe kini bakato nona bake Jamila Oh Jamila dang akan mola dang adek Jamila dikatokan Oh sanang sajola Jamila di Singapura biarlah nona Oh nama nolong Jamila Dan akan bana di Jamila kalau ambo sama soda olunyo mulo-mulo masuk ke Singapura Nana ambo manggale mula bungo rampai Oh induk mia ado di ambo induk mia ko banamo sedap malam Oh Jamila Diambo agi pokok si Jamila iyo manggale bungo rampai pakailah induk mia ambo Oh namonyo mia sedap malam makin babayo baun mia Oh carilah pokok jo bungo rampai kok lah dapet pokok beko ditukar pulo mula gale dan akan bana dek Jamila nyawagi pokok membali bungo rampai nyawagi miak mula sedap malam dan adek kau si Jamila Oh mulo manggale bungo rampai nampar tamu indak baju bali Onam pertamu kau manggale ku ala lurang laki-laki salekkan mola disakunyo kalau nyola luna padusi salekkan bungo kasanggunyo Oh baru nang kaduo baru baju abali cuy itu bana dan kato nona ihe menjawab pik si Jamila pilagam yo raso kababelo nakap
tukurana dalam padi kalau coy itu nangkai ngelok barulah sanang. Oh dalam hati Ari badaro molanyo abiju padona malam samalam tu besok pagi kamanggale bungorang ampai olah sanang hati di dalam lalu sakalo hari siang. Hari pagi sudahlah jago lalu sudahlah mandi sudah sumbayang sudah minum minyo barang ke pika pasayo manggale bungo rampai. O pakai kaninyo induk minyak banamo sedap malam. Dan bilang cando si Jamila nanden etong dagang di sinan asal lalu di laman kadai si Jamila nyuagi cando bungo rampai. Kalau laki-laki orang nan lalu nyo masukkan bungo kasakunyo kalau nan padusi orang nan lalu onyo salekkan le bungo kasanggunyo co itu bananan sari itu. Padonan hari nasari itu lai borang tengah malam kalau nampadusi mendapat bungo batanyo lakinyo tengah malam di maka bungo kau bali ora so bungo nonai he nanda oluwe. O kalau lakinyo mendapat bungo batanyo bininyo tengah malam di manyo bungo o abang bali o bang ora so bungo nonaye nyona lamu itu katonyo masoi itu ola badan bilang candonyo masoi itu latasiar kaba masoi itu baso bungo rampai nonai hela do bali besok di Bali. Olah kata orang onani ndak kaki torantang panjang bana. O tumpak de inyo si Jami atio ari manggale bungorang ampai. O kepeng batamba dapet juo rasaki sedangkan amu bungonan sange laku bana sangat laku bana biari baganti hari indak kalamu antaronyo la dapet pokok di Jamila bakato nona menyolai onde Jamila dan akan mola baranti manggale bungo rampai ambo ambi induk mia ambo biokan mia sedap malam O balila kadai ga sabua ba itu bana nyolai nanona langsung mabalian kadai maso itu
Yo apo dijual nyolai dijual cando pacabala O piriang jo pinggan nambah jua cambuang jo gale masu itu Onan dem bilang cando si Jamila kama alun dagang Jamila lamang gale le pacabala aduh ojo Yasim le anak kandung O Yasim batambah le gadang ju kadang bilang dagang di sini nama alun cando Jamila Ko inyo tagak dikadai iya wak rancak basoka tuju lamulik mani kucing dan murah O orang bertambah tahu kawan-kawan bertambah banyak Jua Bali bertambah juo Kepyang bertambah banyak juo O Jamila bertambah rancak Yo apo lekat orang nambahnya onde kawan dangakan mola Iyo orang manggale pacabala banamu pi si Jamila ndak tangguang rancak nyokini Iyo jando baranak seorang Oh lai banyak orang yang datang lai banyak orang yang bertanya nak ambil Jamila masuk itu tapi Jamila ndak namu alabana balaki baru anak amboju tania ayu sadang nang kontan o lain ndak kunun ko anak kaba bapak tiri Bedo isu mengaka padi tekakari hujan di bawah keler baru Bedo isu Yasim nak bapak tiri kok dapet bapak nan tak tahu Kalau le dapet bapak nan tahu lai kasamo jonan kontan kok dapet bapak nan tak tahu sadang tak bedo onyo tinggalkan kabaan nasib badan diri Sadang rami baju Bali yo balam turanggo ate tanggo manyang tahu rayate pintu O alam ta'azim curi toko kabadi ali tantang itu O ali kapadonan siasan sadang inyo mamotong gata Kalau dem bilang nasib tukang potong gata kok tibo hari kan paneh lai kan galak anak potong kok tibo hari paujan gata nani ndak dapet juo nambedo bareh maka tak masuk sadang banse kampung kok tabayang kamarasai Oh di dalam rimbo nambedo kok batamu jori mau kasiangan kesudah gadang dibueknya Onan bapi kiasan dalam rimbo sadang manaki kata juo dibongkar kata dek siasan Nyojua katoke langain kep yang dape asan barangan ke masuk ke kota kawan Oh Bali Onan masuk ke kota kababali bajalan nasan malai semua sorang Oh bajalan manaku sajo kamano ado ampu kaki kasinan sajo barakan apuang-apuang sitinjau ulangawi O tampak nandari gudang garam untung badan bak lima wanyui balun tantu katampek dia
tuang takadialah Tuhan ko yuo manggarakan memang Tuhan ko kayo sungguh tasorong kapasarami iyo ka daerah kota Singapura kalaman kadai Jamila bana asan bajalan Jamila memandang kalaman toko dilayangkan pandang nan jauh batu kikan pandang nan nampi o tampak labana bangasan baju buruk sarawa buruk abu lah panjang masu itu kalau ndak salah mato memandang ora sua bangasan nyona lalu Lamila balai rang salido kapasaju o pagi hari o biala la mo bang tak basu o dek lenggo abang o tasiro diri yo bang o main bau cando si Jamila bangasan dang akan mulai bang singgala bang onyoda olu yo bang mangabang sarupo iko mabang takajui asan masu itu malie inyo sakete kiro Jamila otaga dikadai malu banasan ka Jamila katonan indak ka dijawab onyo imbau Yasim bagulambe onak kanduang Yasim o sayang ibu lena itu na bapak lena o kontan waang la Yasim o biala buruk bapak waang na biala ranca ayah orang na tapi keninda ayah waang do Yasim tapi ko biala buruk na namun kan bapak waang juo Yasim bawa singgah abang kamari Yasim o Yasim oba itu bana dan nyolai indak dirantang panjang bana dan bilang dagang kadisinan onde nak kanduang dan akan mula ambil lah naik kain panjang pacik diwaang di ujung kona tu ambil abang di pasarami Yasim onyo kaja badugo molakini langsung ke pasar nyo narami ndak dirantang panjang bana nyo ambil ujung kain panjang nyo ambil cendo abang inyo de abang dang akan mola jangan abang bajalan juo yo bang o mari kakadai singgalo bang biala abang buruk bana namun kenapa anak hambo juo yo bang ona Yasim lah mengecek pulo onde aba biala aba o buruk bana ba namun kaba Yasim aba o namun kanaba awaju maba oba o singgala ba mula dolu ba o dielo tangan naba kanduang dia ba dan akan mula kamari naba kini langsung ke toko o nyona gadang ba itu wana nyolai o tibo di toko nyona gadang memenangi upi Jamila onde abang dang akan mola bang biala betu abang jo ambo o ambo naninda kamalawan do bang ila jale abang o haba si Yasim abang yo bang
Menangi cando siasan hendak disangko Jamila karupoi koyo diei bari maaf ambo dek Jamila manyabila nak dipangku dek siasan onde nak kanduang Yasin sayang abana jangan abana ngagi doso mayasim jangan abana ngagi doso mayasin salah dia balena ang bana mayasim yasim Oba itu bana nyolai indah torantang panjang bana onde abang masuklah ke dalam yo bangai baju abang nalamu lai wa simpan yo mabang ba itu bana nyolai dem bilang cando siasan tapaso manuri sajo mandi siasan kabalanga kang ba itu bana masoi tuwe dibilang yo Hasan yo Jamila Sarato Yasim masoi itu olah mandi Hasan di sinan sudah mandi tuka pakaian wa itu bana nyolai sudah minum sudah lama makan sinan bakato si Jamila onde abang dangakan mola nalamo dilupakan kini gadangkan yo bang anak babali yo bang gadangkan asim ka babali lebang yo abang menjawab Hasan kadisinan onde Jamila dangakan mula Jamilai jangan ambo dia doso ma Jamila iyo bana salah badan abang Jamilai menjawab upi Jamila ande abang dangakan mola nalamu bang usah disabui nanta panggang bang biana angwi nanta pijak biana mati cuy itu bana mola kini hari badaro abijuho tumpak de inyo si Jamila yo si Hasan nyo imbau mama kanduang inyo kadem bilang dagang di sinan olah diimbau mama kanduang inyo Sarato candono nai
kamando anyo babalik karuju asan jo Jamila Pola rami orang semalam tu Pola tibo wali dengan kalimam jokati nala datang orang tua kampung hadir pulau Oka dibalikkan siri kagagang nyopinang dibalikkan katampu dibaco balik katubah nikah diambil duit si Jamila dibaco katubah nikah ijab jatuh kabur dijawe nikah babalik Jamila josiasan lah dibaco doa selamat lah sanang di dalam hati kadang bilang dagang di sinan kama aluna sentuh kini ya biari baganti hari manggaleh balik jo Jamila yo manggaleh pacawa Biari baganti hari kadai batambah rami juo Odem bilang cendo si Yasim lepatui anak basikola dimasukkan Yasim sikola Oma alun Yasim basikola tahu bana duit di rantau tahu bana tinggal di rantau orang pandai Yasim basikola cie dia jadu dapet duo dia jati go tantu go data jo banda buwe kotarui ke padang basi cie dia jadu dapet manggil yang guru memandangi Ode nabi hari baganti hari abi pakan baganti bulan bulan nabi baganti tahun tahun nabi kepeng batambah juo ora saki sadangkan namu olah ilana seorang lain anak kan selamat laye kaduya sariado saribanamu siapo namo anak kandung sieni namo anak ibu layeni ranca anak indah tabado di malu anak tak karanca bapak rancak mandeh nyomani tibo dieni oi rancak juwe abi hari baganti hari anak batambah cadik juwo yeni batambah legadang juwo kadang bilang candonyo kini lah si Jamila nak kandung yeni sayang ibu capek lah gadang yeni na kok
layeni sampai gadang kok lai panjang umur yeni oh calik laju Surabaya yo yeni jajak laju oh pondok buruk layeni yo yeni oh manangi mandudu ladudu karano pisang sakuduang oh tiko kete oh dimanjola ibu layo eni kok lagadang cari ikan untuang nan maroko na atimbakau la padang aso kalua oi dari duang oh tidurna tidurlah sayang buati alimpo la bakuruang oba macam lagu masu itu kadang bilang candonyo si Jamila antah baakola nasib Jamila lagak paibo hati di dalam entah kekasan badan diri ada bilang candonyo malalok kanana oh nak kanduang hai sie nina oh ibu la bobokkan yang Cianjur di Sukabumi emang gelodo jatilah negara sudah nasib hai jadilah begini tapi apa endaklah dikata tidur manis tidurlah sayang lah ibu bobokkan oh yeni oh yeni anak batambah gadang juo yasim batambah gadang juo abi tahun baganti tangaun yasim kanai basiko oh lae oh malang tak dapet kaditulak muju tak dapet kadirayi anta malang antanya muju latio malang disiasan oh sakit Jamila maso itu laba macam doktor nan mau be sakit nan indak ona mu cega apole katorang di doktor o sakit koyo o lamah jantung ma badan batambah kuriyo ado lapado satu hari nyimbau anak kaduonyo onde yeni sayang jo ibu nak kamari layeni hodako ibu yo yeni onde yasim kamari layasim
Oda ko ibu leyasim sarato abang badan ambo yo bang tidak mungkin ambo cegak lai do bang, tidak mungkin badan sehat lai do yasim lain raso perasaan yo bang dang dia bang dikatakan kok nyampang singke mudu ya yo bang kok sampang singke ambo yo bang anak ambo jangan no bang dia baikkan bang yasim naninda badusana do bang yeni naninda badusana do bang arok jo abang kabagan tuang jangan anak yo bang abang abaikan yo bang paliaro anak hello yo abang yo abang di waang yasim cuy tu pulona waang kanala barang sugadang kok nyampang singke ibu yo yasim jago yadi elo mana jago yeni elo na yasim waang lajale ndak badusana don na waang badu yo sieni yo yasim dikau yeni cuy itu pulo jangan yeni banyak parangai mana kok nyampang mati badan ibu lena elo tinggal jauh orang na elo na bamande tiri lena pandai tinggal jauh orang nak jangan kau manjo mendanga katoco itu menangi cendo siasa no Jamila mangaco itu kato kau lah Jamila jangan coy itu nangko sabui lah Jamila jangan mati kau baco lah Jamila kok mati kau bakini lah Jamila jo siapa anak batinggalkan Jamila sadang jo kau anak lehinda kunun kok tinggal kajo ambo kata baya nak kandu kata baya nak taba ibu Jamila jangan kau sabui rupo iko la Jamila Jamila manangi yasim ka ibunyo onde ibu jangan kato mati ibu sabu mabuwe dari kampung awak baru mabu disiko ibu meninggal awak ndak suko dobu yasim ndak rela dobu yo ibu ojo sia apoy yeni batinggalkan bu onande bilang yeni menangi ibu jani ibu mati nabu josiai yeni batinggan kama yeni cari ibu yo bu
oh ibu anak di pangku maso itu, oh anak di pangku Yeni jonan kida, ya simba pangku jonan suwo, oh Hasan kan duduk di kapalo sawah gadang di lubu ubay. Padi sarato juga manyo ajalulah bilangan sampai Jamila mati jo aja nyonda ibu mangari lai tapaki Yeni anak kete oi ibu dua labu ibu jangan Yeni ibu tinggal bu sampai hati ibu jo awak bu ibu oh ya simba golek tengah rumah, oh sampai hati ibu yo awak bu dari kampung awak karantau dirantau ibu meninggalnya bu indah ibu bu oi ibu joya asimo bu duduk lah bu duduk bu onan si Hasan menangi pulo indah disangko do Jamila rupo iko baduo anak kau tinggalkan ma Jamila sampai hati lah Jamila oh kau yo awang oh Jamila oh Jamila laba golek anak ate rumah oh si Yeni lama luluang panjang oh si Hasan lama nangi pulo kabaana asip ona olah badan lah diri olah tibo orang nambahnya mama lah tahu malah jonona ruponyo sama so itu olah diselamatkan upi Jamila oba itu bana dena nyolai hari badaro abiju tuanei olah dimandikan di kapani bakato orang nambahnya sabalun mungko oka di lampo liek lah dolu yasime ibu Yasin sekali kole sime kabasuona itu katonyo nan siasa nonda Yeni liek lah ibu Yeni oh Yeni mamaki Yasin Josieni oh ibu jangan Yeni ibu tinggalkan bu jangan Yasin ibu tinggalkan olah mali anak basamu kini sarato oh Hasan nanyolang imai irang bungkui nyolai oh mai rambung kui karang bawo cando ke kuburan so itu bana dena nyolai naninda dirantang panjang bana dan bilang sama so itu
Ona denetong dagang di sinan, tibo mande di kuburan di sinan, Jamila karang tanam baituan. Oh anyolai oh sudarang tanam urang laba balik pulang, Asan membawa anak kandung, oh Yasim babimbiang jonan kida, oh Yeni baba oh jonan suwo tarui katoko masoi itu. Oh ibu hati nak tabahadola bagian oh tibo di toko nyonang gadang bamanuang anak Josieni kok dem bilang cendo siasim awak lagadang raja lebana mande meninggal. Tapi dek Yeni nama rusuh ndak elok, oh malam hari ini menangi, wah Bang Yasin, oh Bang Yasin, Bang Ibu awak, Bang oh di mano Bang, oh Ibu Yeni, oh Bang, jawab Bang. Oba itu bana nyolai, tapi si Yasim kabakato onde Yeni jani buju Yeni tanyo Yeni, ibu awak sudah tiado yo Yeni, ibu awak tak ado lai Yeni jawabang, oh tampe tinggal Yeni, kamano abang Yeni kasinan yo Yeni. Pokok ibu anak tak ada Yeni, ayah bak lai semua jawa oh Yeni. Bak itu bana denanyo lai tak dirantang panjang bana, oh tumpak de inyonan siasan dia bekan anak babali. Da olu Jamila mama bekan Yasim kini siasan onan mama liang aroba itu bana masuit. Oh anyui labamban dari ulu tak kotak-kotak di tapian, sainggo iko mola da olu panek nanti yo pasandian. Ona urang dia haji pulang menjalang patang-patang kok letakana do kaset kami cari ke toko sinar padang. Ramila balai padang panjang ke pasar sadang pukul 2 kok lepueh jorabab toko sinar padang kok indak mari. Oh kita tanyo larang banyak oh ete oh ne oh apa oh ajo oh uniang onde mintu oh